Mahali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu we. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Ebeneza, wewe ni jiwe langu, jiwe langu, wewe msingi wangu Yesu, msingi wangu, wewe ngome yangu Yesu, ngome yangu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Eh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza jiwe langu. Eh, jiwe langu, jiwe langu ni wewe. Eh, eh. Mm. Nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Mitano tu. Nani, nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Nani huyo? Masihi na leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufuati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufuati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Praise touches. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu, ninataka Ebeneza. Ebeneza, nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, na kutamani sana. Oh, Ebeneza, ni jiwe langu. Oh, Ebeneza, ni jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu we. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Ebeneza, wewe ni jiwe langu, jiwe langu, wewe msingi wangu Yesu, msingi wangu, wewe ngome yangu Yesu, ngome yangu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Eh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza jiwe langu. Eh, jiwe langu, jiwe langu ni wewe. Eh, eh. Mm. Nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Nani, nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyemungu angusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, Aliyekuangusha sasa, amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufuati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufuati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajamufikisha umbali huu aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajamufikisha umbali huu aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajamufikisha umbali huu aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajamufikisha umbali huu aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajamufikisha umbali huu aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Praise touches. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali A champion introducing MCUV Liranya Ribang Tonya Liranya kolera kagichata yeto mono Liranya kolera kagichata yeto mono Eh ata yeto mono Omono gosabera chibesa Ta yeto mono Omono gosabera chibesa Eh Liranya kolera kagichata yeto mono Liranya kolera kagichata yeto mono Eh ata yeto mono Omono gosabera chibesa Taye tomono mono gosabera chibesa Eh omina mino boka tokoronchi Amani sana oh, Ebeneza ni jiwe langu oh, Ebeneza ni jiwe langu, nataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu we. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Praise touches. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu we. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Ebeneza, wewe ni jiwe langu, jiwe langu, wewe msingi wangu Yesu, msingi wangu, wewe ngome yangu Yesu, ngome yangu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. jiwe langu, oh, Ebeneza ni jiwe langu, eh, Ebeneza ni jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu. Eh, jiwe langu, jiwe langu ni wewe. Eh, eh. Mm. Nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala, awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu? Nani, nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala, awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu? Yeye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Yeye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Yeye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Yeye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Yeye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Amini yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu aliyekuangusha sasa. Amini, amini yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Praise touches. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu we. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Ebeneza, wewe ni jiwe langu, jiwe langu, wewe msingi wangu Yesu, msingi wangu, wewe ngome yangu Yesu, ngome yangu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Hey, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza jiwe langu. Eh, jiwe langu, jiwe langu ni wewe. Eh, eh. Mm. Thank Nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala, awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu? Nani, nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala, awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu? Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekunguangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekunguangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekunguangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekunguangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekunguangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekunguangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekunguangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Praise touches. tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu we. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Ebeneza, wewe ni jiwe langu, jiwe langu, wewe msingi wangu Yesu, msingi wangu, wewe ngome yangu Yesu, ngome yangu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Hey, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza jiwe langu. Eh, jiwe langu, jiwe langu ni wewe. Eh, eh. Mm. Nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Nani, nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Masihi na leo yu miongoni. Omoika. Beka ange epiti eria. Igo. Ee baba mbuya mono. Ng'o oria okwana inche ng'ende mache ng'umbu? Eh? Ere abana mbaire ngokobeka. Bono ndamogorere erabe morarore bobe. Oe nkomogorera eh ngokogorera erabe ekero abageni bachire aa. Eh, gose nonye chibande motorere ebe. Naomba tusimame sote kwa ajili ya kukaribisha mgeni wa Yesu. Tusimame, naomba tusimame sote kwa ogotera kwegesaku. Tukae na uhuru, amani na undugu, na hatupate na ustawi. Order your arms! Present your arms! Sing the East African National Anthem! E Mungu twaomba uilinde jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Present your arms! Nawatokonya gwika nasi. Hapana, tukiwa tumesalia hivyo omorisi Meshak tuigurire rango na masa tukiwa tumesalia hivyo. Twegene tusabe omuya omochenu tata nyasaye otwanjete mono nobwanchani bwao bwa kare na kare mbuya mono ase eng'encho erituko ria rero mbuya mono ase eng'encho ya Madam Jane oyi nyasaye kwarendire korwa ase oboke bwaye ase obokoria emeremo bwaye na goika ase rituko ria rero ekero tobwate esherehe enene yokogendaga kwaye ase eng'encho ogotimoka Yesu etware gosaba na kwaraire emeroberi eyonsi ase obogima bwaye bwensi kobwamona ase esherehe ya rituko ria rero gotware gosaba obuya bwao boisana ase omosankano na omweri obwo omuya bwa erituko ria rero ebakona esiko bikoiranere goiga kare na kare okuna kogosaba goitwa ng'a abasani barabara ase chinchera bagocha nabaikire boigo tobe gento ekemo ekiatwasemeirie ase erieta ria Yesu Kristo oyoro omotoori oito. Amen. Unaweza keti sasa. Attention! Right hand! By your left. Forward, move. Change in. Change out. Weke hiyo ya Pathfinder wakitoka. Ntoigwete nera akobeka. Wakiendelea kutoka sasa, nataka kuomba utulivu. Moyego mata munario uragenda ase enchera enyororo kwanyoriru bono kwanyoriru until another time. Madam Jane omogeni bwesiko principal mong'oni ne chiprincipal chiamino chiaikire abairi ba madam abaibori na abana emaragoba ya bono namokwaniri akiagoita bang'ora iga namokwaniri. God is good and all the time. Ase eng'encho yechi ebiro ng'akimorocherire mbuyarire sawa. Ntaete kwarigania omwarimu omonene atotei gose omoyego ono ancheire momogechi nabarayosieke mokarabisango renko bieyemo ndore gose mwanchete omoyego oyo naino 1 2 3 banchete omonene bakabagaetani naende ma MC Mbiamona Seribaga on the behalf of Board of Management ya Mong'oni Comprehensive School nabariganiri goicha ase omoyega Madam Jane Kirango Naende omwalimu agontebia, Mbaerese ase omoyega oyo noancheire. Ntomaete term three ne chingaki chi'amatemo. Moyega oyo torenge gocha kobera aiga, lakini ase eng'encho y'oboamate obuya, otwanchererwe tokore, lakini riogi ndibasa goetania para. Igo nabo togokora ase obotulivu, erinde omoyega o madam obwenere. Igo karibu ase efunction ya rero. Mbuya mono MC. Mbuya mono Omonene. Eh, baria bakambani madam korwa Keoke, tenena anga ase more. Oria ore kobwata ebicha obwatire? Ororire, korera ango omosangererekano iga. Karibu sana. Eh, abaibori ba mong'oni, tenena ango tobeke amagisi. Kai kai ma, mpaka abana batenenire bonsi, intwe abange morochi? Ka- Aya naende, mpaka abana, mpaka inche. Eh, baria barusa o madam isoge. Barusa o madam isoge. Nabarora. Oo, kora kora iga, kora iga, kora iga. Oria Charles bono? Gose nakobweka? Okay. Eh, abairi mbare ba madam, chikorera chiaye, bache ase eng'encho y'omoyega oyo. Tenena ase more. Koboko iga, mbuya mono. Eh, abasani b'abana ba madam, na mono estaff korwa Emma, tenena anga ase more. Tenena ase more mwensi. Emma bache barabwo boka, abande salute iga. Emma Enakeirwe esimi korwa Masimba mpaka neirie gokora amatemo agochaka saa nane. Mogocha aa mwakwa ebicha, moikara eprinciple nere gati yaino? Oo, lakini ebicha mogoaka. Okaete riori ntwabwate eng'ana. Aya, tusimame tu hivi tupigwe picha. Asante. Chik chik. Tiga madam atenene ebichina riakoba engiya gati abwo. Ee, Ee. ee baminto gaki. Oria ogwaka ebicha oraganyake, madam twaganya gati aiga. Eh, eh. Okay. Asante. Ntobwati mang'ana mange nare kogania madam we welfare yaito abakwane iga ntobwate na PA chairman nere akwanie abaibori alafu tokore igo ntobwati mang'ana. God is good all the time. Mobwate omogoko abang'ina iririata gaki iririatera mama gaki mbuya mono sana. Nabakwaniri mwensi ase magoroba eye mbuya more? Mbuya mono sana twagokire koba ase omoyega oyo etwacha korora our own mother gakoritaya. Mum we love you so much we want to wish you the best as you get into the citizenship of this country. Continue serving the community as you have been serving it always with dedication and resilience. God bless you. Abande intwe twarwa esukuru ekorokwa Hema High School Chitago, noo Madam Lydia oyore omwana o madam okoritaya togokora egasi nere. Igo ekero toteneine aa twacha kwa niaba ya abalimu bande bonsi pi kanga baiche igaa lakini ase eng'encho y'amatemu mbanyareti gocha. Twatomwa ne principal, abakori egasi, abalimu na wanafunzi wako pamoja na sisi wamesema congratulations. God bless you. Mbuya mono. Asante. PA chairman. Tiga mbakwanie abanto ba Mwang'auni mwensi pi ng'a mbuya more iga. God is good, eke nekiorokererio ekiya korwa ase esukuru ya Hema ase Mato Muridia agosomia, otware goteba ng'a Lydia nere tari kobwatia egete kia mama omwabo, nere agetabokia iga, tari rahisi abanto bagotabokia emeremo mama Lydia. Igo kwa niaba ya eboard ya Hema, parents, na intwe twachire iga iga koba kerori buna ogochia gotimoka ka. Goetania igo, intwe tobwate siasa ya year in year out, kera omwaka buna togosoka form four, ntotagete form one, tari bo? Abana mbare bagoteba ng'a togosoma mong'onia eprimary naende osome mong'onia esecondary. Na aria chitago nabo bagoteba ng'a togosoma chitago esekende eprimary naende osome chitago esekende. Baria ba echitago ba primary kobakona gocha mong'onia iga iga, na aba ba mong'onia batatageti gosoma mong'onia esecondary nabarabwo twareri gocha aria grade ten. Ase amarieta naperia Gesaka EPA Chair, Hema High School. Mbuya mono ase eng'encho yogototegerera. Basa nera nkoa madam erinde arore ekere ime. Mbuya mono. Tiga tokore ogosaba egere tokorere abwo igo. Asante. Nyasae oito gwatotongete, mbuya mono ase rituko eri na ense eye, mbuya mono ase eng'encho y'omoroberio oyo iga, korwa rituko ochagete kobangwa na goika rero iga buna oikire, twakweranire ng'a mbuya mono ase kera ring'ana. Omonyakerogo na bonsi, chikwaya chionsi, chisukuru chionsi na abageni bonsi abarache ase aya, twabatigire ase okoboko kwao Nyasae, obarae goika omoyega oyo iga oikire omoerio. Onsi na bionsi tiga bikorekane buna aye bwanchete, goetera ase amabera a Kristo Yeso twasabire na kwegena. Asante madam twakoganeirie amaya, otokune emetwe magega abwo otoseseni naintwe gose ntokore buna aye. Madam Lydia okorora ng'a ase ogosomi nomuya okare. Mbamosireti buya. Eh, abe bamekie special request, amatemo babwate esukuru, konya ntorachaka moroberio ore iga. Ah, ntwabwate amasabo make igo, madam Mwalimu Charles ng'ai are? Omokundekano oria mwabwate mong'eti rieta riaye anga namorangeirie. Ki bono? Taracha? Taracha, chinsa agocha nkomobeka tore ase eprogram. Bono etotagete koreta ebiombe biria bigokora na madam aye esukuru, tomanye ko koigora chinkwana na entertainment. Student council yonsi ya Mong'oni inchwa, mogocha bwango. Abana baria bakoraa abande esukuru, bakobwatisia abalimu na abaibori, inchwa anga ase obwango. Ngokora ase abana, MC utaingia kwa entertainment, lakini hawa ni introduction ya watoto wale wanafanya na madam. Tenena, tenena ase akobara. Omogeni bw'esiko are iga aria. Oh, uangalie huko ndio waonekane. Oh, bana ba primary mbari mbachoriri wako walienda wapi? Igo mbatatoboka. Moraake ebicha mbaraika bonsi. Eh, fungua. Twende, twende, twende. Hmm? Sawa, beka ekafu, eh, irana iga, irana iga gocha, irana iga. Igo. Ah, abana aba nabo bagokora egasi na madam. Mm. Frino utasema aje? Kuna chama juu ya madam? Aha. I take this opportunity to welcome you all to this party. Today I feel happy and a little sad because we are saying goodbye to our teacher. Teacher Jane, you've been more than a teacher to us. You've been kind, diligent, and always ready to help. Teacher Jane, we hope as you retire, enjoy every moment. Relax and do everything as you like. Madam Jane, goodbye. We'll miss you so much. Thank you. Makofi kwa huyo mtoto. President, yuko na chama? Yeah, okay. I would like to take this opportunity to welcome the chief guests, the head teacher, the deputy, and the teachers and my fellow learners. I greet you all. Have a good afternoon. I don't have much today. Mine was just to say, let Madam enjoy his the retirement party. And so he has been an example to all us for the starting from the reading progress. He has taught us know how to lead, and now we are here. Now, Madam, welcome. Inkobiasa omwana oyio Cecilia okona chama Cecilia nere okorepresent abana bonsi pi esukuru ase board of management. Chief guest, principal, deputy principal, teachers, the family members, parents, and my fellow students. I greet you all. How are you? Firstly, I would like to take this great opportunity to thank the Almighty God for the gift of life He has granted to us. Madam Jane, you have been more than a teacher to us. You have been a counsel, a counsel, encouragement, and dedication to us. You have taught us a lot of things. You have been a role model to us. Teacher Jane, I would like to say that I wish you a happy and blessed retirement. May God bless you and give you a long life. Thank you. May God bless you. Eh, bono uh, Madam Jane agosomi grade 3 are omo class teacher grade 3 omwana o grade 3 agantebia nonya tindi ase student council madam takoenda ka ntateneneti ase richo ria abanto omwakere okwaeri naki acheira Madam Jane ekerasi eke gwatotigera grade 3 you remember ngocha ekerasi togokwana naye bakanduta ekaramu korwa maega ng'a karue abwo omwalimu atosomie oinyore Na madam esimi yarure obisi eh, madam achia koira riruba riaye ria retirement nkoenda gochia komotebia obisi ngosiekwere bono saa nane nkoigwa ngoaka korwa magega ngochia koboria inki toka hapo Ah, moiso onde amatemo aya bakorete abana ba grade three babwate 100% mba madam mbarenge? Abana eight bagacha obisi bakworokia eprinciple ng'a noroche tobwate 100% mogosetia amatemo amororo abana ba grade three. Ah, bono madam nare gogosaba iga ase eng'encho ere omweri bwa omwaka oche January otochakia grade one na ekerundo first term omanye kogenda abo tokwerwa togokorera eparty kabi. Hulda, ongeambia mwalimu ache. Aishi maisha, maisha nzuri. God is good all the time. I greet you all. Hi. My name is Hulda. I, I am in grade 3. Teacher Jane, Madam Jane has been a good teacher. Natebeti buya, chinkobi, Ebiririato abang'ina. Very good. Eh, kumarisia madam akarwara tokaenda togachia komorora. Abana be class kiaye bakarika rirube. Madam ekero twaika okoigora ng'aki yare goteba? Ng'a? Ekwanere mbabuga nkong'ainereria. We wish you quick recovery. Ng'ai omwana oria are? Yule mwana Erika? Erika ako wapi? Oh. Eh, bono abana aba bagireti tiri ah, principal mbagocha ofisi aria tobae siringi hamsini hamsini gose neye chinke baegwire enga Emia emia. Sawa. Euniform mbabwate anga twabagorera. Spare yake. Twaigwananire mbuya mono gwefwa abaibori iga. Mupitie kwa principal eh, ako na barua yenu. Tutoke. Eh, ono era tiga baete bono iga. Mari. Maria. Eh, nonya teraika engaki tokori koganaisia abageni, Simioni teri nosariuti. Abwo asore. Eh, Nimrod naro abwo? Omoderigeti omwalimu Sako naro? Uchumbe yao njaika. Omwalimu okorokwa Ombaye. Ombaye. Ombaye momomanyeti? Kwaegwa are eprogram nero. Eh, omwalimu nare ndo tindochi buya gose Dismas. Dismas. Bas, chingaki chiabo ah, ngoika chire. Oh, Janet nara? Ng'ai are? Keresi timorochi Janet Nyabere nakoroche, nonya Dim- Dismas akengaine, namoroche buya. Eh, ntaete toende entertainment ya sinini. Eh, kuja nikuambie vile tunafanya. We ni Mkisii? Ah. Omo? Igo omomaete? Kutoka wapi? Ah, mama. Oh. Sasa eh, abanafunsi bari babwate chi item babaang'e ekero tokobarangeria moche bwango. Nere ntaetaire program ya entertainment shortly eh, totaracha naende ase koendia eprogram ende. Unaangalia ile mawingu eh? Hiyo ndio mvua ya hapa. Ona, sasa utaenda kidogo. Togotiga riruba riao torisome kare. Eh, ntaete gosaba omosangererekano omogima oyo abe oyo bwa omoiso gosaba ribaga. Toende omotindo oyo bono ntoko eh. Ah, mbuya mono wanafunzi, ah, wageni waalikwa, mgeni mheshimiwa, principals, deputy principals, parents, nabo kwane mbuya more mwensi. Ntotageti gaki gosaria eprogram mogotwanchera. Ah, inche nkorokwa Jared Mokaya, Martin inde omodelegate gose Mwalimu Sacco, omodeputy bwe Rigoma Primary School, ah, naende igo twatomirwe. Tiga totebe buna twatomwa ekiagera etari our day, egere ntosarie eprogram because of ase echi tobwate naende ere Nyasumi. Yeah. So, as a SACCO, and on behalf of Madam Director Priska Ondieki, former eh, mono omanyekanire omoyo, nere ototoma because agende esafari ere entambe to Nairobi, iga tomwaki tomwakirise ase eng'encho ya obuya bwaye na obwa Madam Jane Girango, naende iga iga ase eng'encho ere orogongo rwaye. Na special way natotoma, tiga oyominto abatebi rieta, intwe ntopresentie ekeegwa kiaye, na ase eng'encho eprogram ere tight. Thank you so much. Inche nabakwanirie abore omosangererekano mbuya more. Mogogete nkorera iga, nkore mbuya mono sana. Ninche Robinson Nyambega inde omodelegate Gusii Mwalimu Sacco, nkorepresent Bonyunyu Base. Igo otwacha iga buna omodirector oito omokubwa oito atotomire toche ase Madam Jane. Madam Jane kanchwe oche atokoe ebasa yao. Twakoganeirie amaya madam, retirement tari gokwochia, kwararosirie ebinto nobwate madam. Naende togotebia iga, tobasa korwa ase esacco yaito madam, ntokorenderete, bono iga next year naende nabo okonyora ng'a emessage yasire esimi yao ime egento nkere okonyora korwa Gusii Mwalimu Sacco. Twakoganeirie amaya gaki madam, madam Prisca nabo atotebia igo, toike iga, tokoe ebasa eyio yao ya Gusii Mwalimu Sacco. Thank you. Okay, Chief guest and all protocol observe. God is good and all the time. Mbuya more. Mbuya more nande. Asante sana. Leo tumefika eneo hili la Kisii, tumetoka pale Narok. Na nashukuru Mungu sababu tumekuja hapa kusherekea siku ya mama yetu Jan Jane. Caleb alikuwa anafunza na sisi pale Narok, ndio maana tumetoka na team. Hawa wote ni Wamasai, hakuna Wakale hapa, si ndio? Sisi hiyo team, hebu msimame tu mwave. Hawa ni Wamasai kutoka side za Narok. Tumekuja kwa sababu ya Caleb na tumekuja kufurahia mama wetu. So mama, ukiwa hapa ujue kuna vijana wengine pale Narok, sio hapa tu peke yake Kisii, si ndio? Yes. So ninaomba sana, hebu msalimie mwenzako. Najua tumekaa hapa tumekula sana. Salimia mwenzako. Hebu salimia mwenzako. Salimia mwenzako mwambie habari ya leo. Hebu tusimame ukiwa umeshika mkono yake. Simama tu ukiwa umeshika mkono wake. Tumekuja sherehe kuimba na kudansa, si ndio? Ama kuna kitu kingine? Ni kuimba na kusherehekea ile miaka mama wetu amefanyia kazi serikali, si ndio? DJ, hebu tupatie in 1 minute. Hebu tuwekee ile emeino, tutwange kabisa sherehe, si ndio? Tumekula. Hebu tudance sisi wote jamani. Kuja mbele kidogo, kuja mbele jamani. Kuja mbele jamani. Kisii tunataka tuimbe Kisii style hapa, si ndio? Wewe. Kama unapenda madam, kuja mbele kidogo, dakika moja ama imba. Wewe. Wewe. Hebu vigelegele wakina mama, vigelegele jamani. Tuangalie pale sababu ya kamera, tuangalie pale kwa kamera. Obe. Tuangalie kamera pale. Kikisi ide kuimba jamani. Ati, eh. Eh? Aya. Hebu tuanze ile, twende ile side, twende ile side. Mgeni wa heshima tu akae hapa. Hebu tupatie shangwe jamani, tubariki mama wetu, tubariki mama wetu jamani. Wewe. Tumpatie baraka jamani. Hey, wakina mama unaketi chini. Hey. Wewe. Wapi mama wetu akuja hapa jamani? Yeye hii ni siku yake jamani. Wewe. Woo, woo. Shangwe jamani, hebu shangwe na nderemo. Wewe. Ai. Ai. Hey. Wewe mabega jamani. Hey. Twende jamani. Wewe. Wewe. Rero. Rero orikorara. Wewe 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 wewe. Wewe. jamani, twende chini kidogo wewe. Twende chini wakina mama pole pole. Sawa DJ, sawa DJ, sawa DJ, sawa DJ. Iko namna gani jamani? Wapi wapi Chief Guest abaki peke yake? Mama wetu abaki. Chief Guest abaki, mama akuja hapa. Akuje hapa, si ndio? Eh. Sherehe tunayo hatuna jamani. Hebu nisikize kutoka hii tena, sherehe tunayo hatuna. Ai hapana, kisi gaki gaki. Eh? Ni kama hamjafurahia madam, si ndio? Hebu nisikie mara ya pili, sherehe tunayo hatuna. Hebu weka wakina, weka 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 kwa eh. Hapa kuna style, si ndio? Tunaenda pale Mombasa tunasema tunayo, si ndio? Ama namna gani? Sherehe tunayo hatuna? Weka kwa ile maringo na madaha tunayo, si ndio? Na nimeona eh, nilienda na mtu kwa hiki, si ndio? Mama akawapa atamaliza hiyo maneno ya dawari. Si uko hapa mama? Na ningependa nialike MC kwa dakika mbili tu. Kwa hiyo wimbo moja mama akienda kuketi ndio tuanze na grade 6. Na bado, si ndio? Na bado sherehe hapa. Leo tunamwomba Mwenyezi Mungu hii mvua isonge kidogo, si ndio? Yes, ndio tu dance vizuri mpaka mama haisi ako nyumbani, si ndio? Yes. DJ. Na bado tutakupatia time tena. Hii ni introduction tu ndio tualike grade 6. Hey. Kama ungekuwa mama ungekuwa umeamka saa hizi. Mama ni mama jamani. Mama ni mama. Hebu tumbariki. Simama tu hapo, weka mkono hivi, weka right. Weka right kwanza nione hesabu. Weka right. Left. Tumbariki yeye jamani, hata hii tena tumbariki mama jamani. Wow! Watoto mbaki hapo, watoto mbaki hapo. Kabesekeria tonya bantu bare moya. Oyugo chacheni ndote mbuyori. Oyugo chacheni ndote mbuyori. Bakungu iririata bang'ina na ntimba kwani. Bakungu iririata bang'ina na ntimbuya muri baba. Cheni kaba serious. Kaba serious nyasaye kaba serious. Turuti kuruhusu kitabu kia kanisa. Moiririatere. Yee baba. Kibono turarigereria mate na baba torore turarigereria mata. Igo kusenaki. Oyugo chacheni ndote mbuya. Acheni mbuyuri asokore tubwanja. Bakungu iririata moko boko mo mo mokorero koboko iga. All right. Echo baito baba. Igera ligochimoina, igera licheni gochimoina. Echo oyugo chacheni ndote mbuya. Bakungu iririata. All right, diche nyonga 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 nyonga. Lira liri ndoche ng'andiri buya. Asante sana, makofi yake jamani. Eh, eh, eh. Nimeona nikikaa hapa Kisii mpaka next year, si ndio? Hii wimbo tamu sana ama namna gani? Yes. Na nimeona mtu fulani pale. Mama, utamaliza hiyo kazi. Ama namna gani? Tunataka sasa tuingie kwa primary grade 6. Haraka haraka jamani, sababu ya mvua. Wapi grade 6? Grade 6. Watoto wazuri sana. Hebu tuwabariki watoto wakikuja. Patia tu baraka. Baraka. Hata hii tena mpeani baraka. Hebu tupatie baraka. Baraka, si ndio? Tuko na women rep ya 20 2047 hapa tuko na women rep. Ama namna gani? Hebu tumbariki yeye. Eh, wakuje hapa, mkuje hapa watoto. Songeni kabisa mpaka hapa. Sababu ya kamera. And remember tuko live. Songa huko. Makofi jamani. Yes. Kiingereza tamu sana. Yes. Hamjambo wageni, hamjambo wageni. Jane tema. Tema buna bakogenda igo. Tema Nyasaye ore igoro. Igo. Moiriria atere bono. Mukitazama huko mbele yenu mtaweza kumwona George, George nere omalimbo mungwana tata onane wekazo wote. Mukitazama huko mbele yenu mtaweza kumwona Manduku, Manduku nere omalimbo mungwana tata onane wekazo wote. Mukitazama huko mbele yenu mtaweza kumwona Rosi, Rosi nere omalimbo mungwana tata onane wekazo wote. Mukitazama huko mbele yenu mtaweza kumuona Obili, Obili nere omalimbo mungwana tata onane wekazo wote. Mukitazama Sawa jamani, hebu tuwapigie makofi sababu ya timer. Hebu tuwapigie makofi sababu ya time jamani, walimu. Wacha tukatize hapo. Najua bado kuna sherehe mingi sana, si ndio? Bado tutadansa. Watoto jamani, nawasihi sana. Hebu eh. Sawa jamani, ngoja eh. Bado nitawapatia time. eh. Hapo nitawapatia time nyingine, si ndio? Sawa. Sababu ya time naomba sana walimu. Bado watu wengine wataenda mpaka pale Narok. Asante sana walimu, wanafunzi. Sawa, tunashukuru sana watoto. Hebu mwende ndio tawanunulia soda baadaye, si ndio? Tawanunulia soda baadaye. Wow, makofi jamani, hebu tupigie sasa ya makofi jamani. Hey. Chisani sana nemo, eh. Chisani sana nemo bamito. Chisani sana nemo tambo. Chisani sana nemo, eh. Sawa. Chisani sana nemo. Eyemane ya Jeni, eh. Eyendane ya George bamito. Chisani sana nemo tambo tambo. Ngabakura omoyo omoboere. Kura kura. Yes. Eyendene ya Obiri, eh. Eyendene ya Drusilla Bamito. Echisani sana nemo bambo jambo. Eyendene ya Obiri, eh. Eyendene ya Drusilla Bamito. Echisani sana nemo jambo jambo. Ekunega tinga, ekunega tinga kama abamorondo. Eh, eh, ekunega tinga, ekunega tinga kama abamorondo. Eh, eh, ekunega tinga. Bakere chinkobi ngochikorwa ne stage bono. Bakere chinkobi chingiya. Yes. Bamura, bamura, chura, chura. Baito, baito. Masese, masese, riata, riata. Magaka, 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 magaka. Alright, bakere chimwalimu. Kobi. Esoro istigerite gocha gakinya sauri gono mugorire nonya egento abe komobuko. Soro istikuja. Akuje. Yule ametoka wa mwisho hapa. Akiri mwana ochinkobi gaki Sawa. Naona twachagete iga. Tinkomoa eribwa eyemo gaki. Ing'iriria atere eribwa eyo obise. Eh, bise eribwa eyo. Naye Asante okwe- sana. Kwerera Ningependa- ndikuchiari. Okay, the information from the deputy H, H, Hoi. So I want to recognize the president of Joyce Mwango. Ako wapi? Yeye ndio the pastor, si ndio? Ako wapi? Hebu tumkaribishe yeye. Hey, shangwe na nderemo jamani. So ningependa nichukue nafasi hii, nimeambiwa nikatize entertainment kidogo because of sermon. Hebu tumkaribishe yeye, si ndio? Akimaliza sermon tunarudi kwa entertainment. Sawa, karibu sana. Madam Jane, PPS representative nakorora randari utaraikaransa Madam Jane. Oh, mbuya mono musubati. Chairman Ken UT. Mbuya mono. Noyo ogwa company ntarora. There is a special guest ne bago introduce riri naende gare makomoke. Tiri nango igoro. Akorokwa Grace Osebe basomete na Madam Jane bari KNUT nkegokiriwa nore borabu disability disability gose extrability extrability Madam Joyce mwango engokorora ase esatellite satellite rera masase egweta yaga kerere iga bono teigotwa inu mokorete embura pastor chigocha igo nakwariganiri egepindi kiago twatuma twacha entertainment eh. Chawakoma kiliwa kimbiza washami kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza washami kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza washami Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu pastor akonya kobori iga ng'ai kitosetetie ebinto komoteia gotenena ase eng'encho omoroberi oyo ore live. Karibu pastor. Mbuya mono. Ntagete mbakwanie mwensi ase erieta ria Yeso mbuya more. Twarakwananie ekero tore moyo bono aye namatango okobea mono. Omaete ebi kwarora naye ase ogokora ebinto. Ase naro ogokora ebinto buna equation ekorete ki? Baminto tokore ebinto na wasalimu wote hamjambo hamjambo tena mbuya mono sana. Nagokire nainche goika esere ya cheni. Abana ba Jane bono Nyasae abasesenie, mama omino bono gakoba full time nka konyora iga are viusasa mokomororera viusasa lakini rero iga are full time gochaka iga bono kogenderera no akoba nka buna omokungu oyo okorenda abana gose bono gaki. Mbuya mono sana nagokire korora omoganda omonene ochire ase eng'encho omwalimu akogenda kaa. Bono bono naende nachire konyora ng'a Jane Bono omaete ntori gokwana mariga togokwana nomogooko, ekiagera ekero nachete nkaria mbono naakire esabu ekero nakororire ng'a kei cheni tari omong'ina bw'obwogo. Bono bono nachire koinyora, namanyire ng'a nachete nkaria, mbuya mono ase okonyancha iga kianda gia ikomi iga mong'anchete, ekiagera mwandigeti ng'a ninchwo otengerere esare eye iga, ere buya, erieta ria Nyasae ribakwe. Narorire guta ominto ntenena ngonokwania, omanyete ngokorigia narenge nesimi igoro, yaani rora Nyasaye buna agokora ebi tominyoka gocha aa, inche okwanie abanto, omogaka oyio na omorisia asunika sauti, nkoragenda narateneni chimioro na inche, ntiga ndaramoa iga akwanie ng'aki ogotoka aa tata? Kobakwania mbuya more, omong'ina oria nyabonye inche gocha. Igo tobwate strong attachment gocha efamiri eye. Inche igo nare gokora egasi na oyominto marehemu Obwogo. Tulikuwa tunafanya kwa idara moja, omong'ina one Florence Nyabonyi, ebasomete na Madam Jane form 5 and 6. Igo ntobwati attachment ere enene. Abana abwo ba Jane na abana baito tunawapenda sana, we are a family. Naende inche nachaga iga nachete mambia, our sister, our sister Jane, na inche naritaya nonye kinde omoke iga. I retired as a principal human resource and development officer from State Department of Infrastructure. Igo naritaya Jane noo arenge na abana baye bonsi. Na inche nare gwa Ford gotacha iga iga, nabaganeirie amaya, madam oyo ne chirani yane arisuneka, inche igo nde omogetutu korwa magombo, lakini nsogete bonchari. I have been there for 40 years. Iga amang'ana aye tari amaya. Nyasaye tiga abaseseni, naende abarende, Jane I wish you a good retirement. Torochi buna tore buya? Tore buya, twarosetie ebinto tore buya, tokoragera buya. Naende bono gokogenda inche ngokoira bono. Ngo inche ngokoira kumbe saba iga. Timbaganeretie amaya? Nyasaye tiga abasesenie. Minto mbuya more iga? Jane rafiki na watoto wake, na intwe na inche namotebirie ng'a Mungu awe naye katika nyakati ya retirement, akae salama kupitia kwa nguvu za Bwana. Mbuya mono, naye omokungu obo bw'oyonde ntana komanya, na inche mbuya, na inche mbuya are aa, na inche nakomanyire. Mbuya mono sana. Chifunction chinyinge tokoumera lakini ntwana komanyana iga. Bono abasani bane marane abange, narorire Martha Muhori, bono ni wengi sana, wote na mwensi na abasani bane. Bono ase eng'encho ya time, Etogokora ebinto ebieng'e ebieng'e iga toikere chinsa, erinde torore chimioro gochinka. Inse teri ngiya, oko nogosesenigwa keratwe inki bono gote mbuya. Tosabe bono. Tata oito ore igoro, twairaneirie mbuya mono ase ebiro ebiya gwatoire ribaga gocha iga iga gotenena noyominto Jane ekero akogenda ka. Omonene Nyasae tari iga akogenda ng'a negesusuro, Iga nigo akogenda achie kogoka nabana baye, na efamiri, na ekanisa, na abanto bonsi ase ecommunity. Bono mbuya mono ekiagera kwamobuereire goika chingaki echi iga. Bono Omonene ekero torakwane ring'ana riao, Nyasae obe amo naintwe, buya bwao botoisane goika twakorire ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Retirement tari egesusuro, negento ekiya. Narora ekero omogaka ominto aritayete emiaka yaye erire 80 gese aritayete, igo ndoche ng'a iga aba omosae ekiagera kogenda esukuru kera rituko kera rituko, obekeire chinsa otari konyorwa. Bono bono Jane bono obosibore bwachire, bono aye okwebekera time ng'a chinsa nkogenda korosia egeticha ne chinsa ire enga. Naende ng'aki ngokora ngende, ndore noo mabere arenge onsoki gochia echiro, bono ne chinsa chiao. Naende kaba obe omuya gwakwana nabakungu b'ekenyoro, konya nabana ogokwana nabarabwo, erinde omanye buna naki bare, osoe ase chimbaratero chiabo, nabarabwo naye ogoke nabarabwo ase ecommunity. Gose bono? Bono konya more na Jane gose Jane konya nesukuru agochia, ase bakoraumerana na ekanisa, eye tiga Nyasae oito abakwe. Bono Bibilia iga egoteba iga, ritang'ani number one, Iga tokoramoakera Nyasae mbuya mono, ng'ai egetabu keria gekorokwa ng'a Saburi 9 verse 1. Abwo nao tokorachakera, maene bori, ntange amang'ana ayio. Mwacha ne chibuku gose mwacha gototengera? Soma rende, soma aye nonya ekekwende kiao ekio, soma nkai kere, soma iga abwo, soma. 9 verse 1, Saburi, yaani Psalms, ee egesongo rende. Bono egoteba, Mama sema na sauti tusikie sote. Aye Omonene, number one, aye Nyasaye, ningwakire ng'a mbuya mono ase chingaki chiane chionsi. Maete korwa twatongetwe tore abana, mpaka ogakina, ogasoma, naende kwabeire omwalimu kwaritayire. Eye nemiuchisa, ekiagera abanto mbaroo bachagete bagakwera nchera oborimo gose obomaene. Lakini Nyasae cheni ogwancheire okoruseirie amarwaire, nonya emebere bono ere emenyanganyangu neba ninche. Lakini number one, oramoakera Nyasae mbuya mono. Nyasae one nagwakeire mbuya mono, tebango. Bono egento ogochia gokora mama, onchore ebao. Tori gochia koba nabakungu bagotinda abatumbabu b'ekenyoro, igo ogoonchora ebao ogende koraria emeremo ya Nyasae. Haleluya! Ee, gose naboigo? Inche omanyete tindi gotara nabakungu bachabu. Bakungu mbare abachabu banchete emesene, abakungu abachabu batancheti kobanga chinka chiabo. Buna bono buna nacha mambia nakabogete kumi na mbili, natorire echae napima sigisi sigisi, twarenge abanto bane. Emerongo etano amo na isano emo namanya gotenenia chigocha igaa chimioro. Tinkorwa borere bwane nyesibi ng'a nendagera ngocha koria aria rituko erimo, goika ndarosie eyane na inche nkoria. Gose bono, baba nakure aye, obe omokungu ritabara aria ense tekoera baba? Ngete abakungu nabo chinka. Ase okogenda buya gwaikaransa buya, kwaegwa endagera kwaria, oyio nomokungu ogotumia obongo. Mosacha takonyara kwabusa nyomba, mosacha namanye korosia endagera, nomotebi takoigwa nesiorori ekomoira. Cheni, bono ogende koraria emeremo ya Nyasae, aye omokungu omoboraka o Nyasae, igo oganeiri ogotoka ase hekalu ya Nyasae, okona goaka mbuya mono ase emeremo emiya Nyasae agokoreire. Kwana rimo mama, stand up. Ng'ai ng'ai gwacha? Ekwarimete kare? Mosubati tarenge aria. Nindarie emeremo yago y'ogokumia, tegenderera buku teraera. Aba aye cheni ominto, Bibilia gegoteba ng'a bono yatigaire asore gochenga na kogoka, tobasa kona kobimbi chimboto, onde taiyo ogokuomania, omogaka nachiete, naye bieka okwebanga. Ekiagera aba tobwate abagakorora nkwarisia eng'ombe naende kwarora okoira chimioro igoro ng'a chiombe echi nchianywe nonya na amache ochia kobora ng'a baba, igo nemeremo ya bosa gesa nagakoreire gaki. Gaki abasacha, eh baba mwe Omonene ababere gaki ebikone. Igwa, Bibilia yateba ng'a nindarie emeremo yago y'ogokumia. Genderera mama. Nintere na gotogia. Bono tori gochia kogenda makano, tori gochia kogenda banto riria kare ntwaratengete, mokaga ng'a nebuku eye tobwate, ntware etingorete chingaki chiria chia magega. Nkware koigwa rioka esani oteba, mwanche one Estera tiga ngotere buna rero, yaani ogoita ogoita otabwati geswahili. Lakini Nyasaye bw'obuya, oonchoire ebao. Bono nerieta ria Nyasaye togokora gento ki? Togotogia. Haleluya! Ni Mungu, ekiagera ebio biarenge na wakati wake, lakini bono ase eng'encho twamanyire, ekiagera ebiro bi'ogotamanya Nyasaye iga akorete ki? Aombe. Bono yarariwu ng'a torarie emeremo ya Nyasaye. Omonene omanye goteba, Saburi mia moja na kumi na sita, kebungo kumi na mbili, Nkoenda bwango bwango ng'ikere egento nare gokwana. Ase ekebungo kumi na mbili. Ng'ai ama amang'ana ayio are? Kebungo ikomi na ibere, Saburi. Saburi eyio ninyanchete sana, koranyetanana tore. Igwa. Bono Bibilia egoteba ama aye, ekero mware gokomboa ebinto ebi, neke gioka mwakanerete. Gotebia ikoba bibere, nki rende motari komoera kaiga ikaransete gochia? Neke gioka baakanerete. Ng'ai mwaire aba ng'ai ebinto ebi ebinge ebinene ebinene ng'ai mwaire egento? Tiga ase obe mombinya ominto, naye okare aa ekiababa inche nakoroche, oyo nere ochete ekerero bwone ekero omoka momura one, agatotengi bogaki eh baba aro ngwatotengeti eh, nkabora ng'a nomogongo okobutoka esiorori teri kong'ita gaki mombinya, lakini nkaegwa egento ekiya kei. Mombinya mbuya mono Nyasae agoeseni. Ee, igwa ntango. Ngento ki ndaru cheni ominto, ngento ki bono okoru oiraneri Nyasae ase amaya akorire ki? Gaki egento nkero araru, gento nkeiyo, tokoru gento, egento gioka orarue nogoaka mbuya mono ase Omonene, na kona-komoterera na koiraneria ng'a mbuya mono, ekiagera besa nchigoisana Nyasae. Gese Nyasae nere omonyene chibesa, nomoe nchiro, ing'aki mama kwana ang'o? Nyimokie egekombe ki'ogotooreka, ndangerie erieta ria Nyasae. Genderera. Bono igwa, Bibilia iga egoteba ng'a bono tori gochia gotiga esukuru kwarure oo, Chiira chiao chionsi ochiikeranie ase Hekalu y'Omonene. Haleluya! Ee, chibesa gochikorugwa, iga togochi goakera buna bare abapastor appreciation, ntoche tobae nonya na agasati, aye nabo okomoa, na atakoa kende, igoro ekomentere. Gose bono gaki, teba rimo. Ase amasi, buna bono mwacha amasi aya onsi pi. Na inche niarigerereti kende nkeiyo orae Nyasae, nokona koraria erieta riaye, erinde ogoke asare, erinde omoterere Nyasae, obonene bwaye bororekane, abana bao baria kwaiboire bakabachokoro. Ngai ngai abamura bao bare nabwo aba? Abwo aba barenge bare aba, imoki amaboko igoro mbarore. Ee, inki bono? Mbatato more, tari omoganda omonene cheni ogakora buya bori. Monto tagogokwanera bobe bono akorasu bobe, yaani akorasu kei. Maete okoibora nokweng'encho abana ba tata, oyo ogochaete bono gakorima buna etaya ekebeya, gose noborimo bono. Buna bono omonto ankune mombunya takobakani mbwate abamura batano, maete nye orakobake esiorori egoire aye. Aye bono onde okemata moria okong'a omong'ina mbuya mono, ekiagera twarure obotaka, twarure ase obochai, tware gochaywa, bono tosikire ogokwanigwa namagoko abere ng'a omong'ina ikaransa. Getebe abana bagokora omonto, gaki tagotoseki. Yaani amokagete ng'a omonto oiborete namachieso. Okoibora negento ki'eng'encho. Onye toraibora, oncheki kando igaa ntaragenda. Ekiagera igo meremo teiyo gwachete gokora ase oboiko bw'ense. That is wrong. Nyasae iga agoteba ng'a moibore, momenteke, mobe buna omokenye o nyancha. Igo oigwete ngotenena ore gose nkoibora ore? Gote nkoibora ore. Ekiagera nebeterereti. Eyio nere emeremo twaeirwe. Bono Nyasae oteba ng'a ninki ndarue, ing'iranerie Nyasae mbuya mono ase amaya ankoreire, ninyimokie egekombe ki'ogotooreka ndarie erieta riaye. Haleluya! Ayio naro amang'ana amaya. Bono abana bane nyoko ngocha are. Mboro abande mwabeire people, abana abakai barue aba tari abare people aba, aba be chis aba people aba. Kei. Boisie rigereria gocha aa, rigereria gocha aa takobwata orose aye, igwa, naye, kaa upright, tiga amang'ana ayio. Bono ikaransa buya nkocha. Jane, Nyasae agoseseni baba. Abanto aba bao riicho rinene, gokogenda nka, bakoe chingaki chinyororo. Abana baito ase twaeteire baka twabarosirie mwabeire iga, nainwe mobwate engencho y'ogotorosia, onye nentetere motoe tonywe. Onye twarwarire toire nyagitari, ekero ntabwati ebesa, buna bono omong'ina oria aritayire, ng'o oria okwoga? Mong'ina oria buna aritayire, nkoba are emiaka nonya na ebere atabwati ebesa. Naro amatara ansaba achiere ase abagaka mbora obwarimu obo mbokari. Bono ocha gonsaba inche omong'ina ebesa nsaa, ng'a inche ntarari besa chiane bono besa nchiria, naramoe ribu ng'a pa, mogaka genda ase abagaka bande esioro oria ekoire naye obae esota. Ekiagera tingotaka mogaka one ache aywe ng'a tabwati besa, naende okorokwa omwalimu, gose etaito oo nonya ekero otabwati etaito iga ere ng'a omwalimu, gose bono gaki. Bono Jane ominto, abana aba korende, Bibilia iga egoteba iga, Goika abana baito babe namasikani. Egetabu ki'ebiro mama, ndigereria abwo ya kabere, ekebungo kiaye inye, ekebungo kianda, abamura aba mbatebie babe namasikani ase omoibori, ekiagera ninwe moragere amenye amatuko amange. Nonya mpaka abamura bane nabatebie ng'a ninwe moragere emenye, kondoka mama, rionchore egesongo mondoke ng'a mata, onchore egesongo mondoke mami, momentere chiponga point, gose bono gaki, yaani okoibora neteni, baba nkasi kasi toe erieta eri rirori, are obomaene, nkasi kasi, aye mama amang'ana y'ebiro ya kabere. Inye ekebungo kianda, iga mbwande ngonde nkore bono. Ee, togenderere nebinto binde. Mbura teri gotwa ero, ng'a egotusareria omoyega, no. Ntwasaba Nyasae ngokora are egekone. Ee bono. Mong'ina amang'ana ebiro nkwane konyinywa, ee teba tata. Eyio nereri. Bende eye genda entang'ani tokoigwa ng'a network techeti buya. Maete goaka matisi nonya naye. Ebiro entang'ani inye kebungo kianda, mana y'ebiro. Ee, bono tiga otagosokia chimioro gocha abanto gose mbaigwe gaki nki eke. Bono abana ba Nyasaye, inki kiaba? Nkanerie abana baria. Watoto nyamasa please, kirango, nyamasa kidogo. Ee, soma bono. Kwana. Enda ayio ikaranse teiyo. Bono omwana oria omotangi yabesi ise tari gwatorwa. Omonto ogwatorwa ng'ina. Igo inche nare koira ring'ana eri ase abamura aba, buna moiboire goikera iga, lakini rigachorwa ng'a Yabesi iga arenge namasikani kobua bamura bamwabo. Ee bono. Ee. Ng'ina akamoroka Yabesi. Inche nimaete omwana okoiborwa ase obororo nomwana omotangi, ekiagera toranara koibora. Omwana omotangi nering'ana rikong'u sana gocha konyora omwana omotangi, yaani esioro, ogokumia ng'a ng'aki gose gekare. Oborimo obo abang'ina aba, omwana omotangi, ng'ai omwana oria omotangi are, kora iga nkorora asore. Omomura oria omotangi, yaani omonene, omwana omonene, ee mura. Bono bono buna ore omotangi, buna kwaiboretwe nobororo, naye orarete amasikani, nonye inche nimbwate omomura one ogosomera ange nyorogoro aa, namotebetie ng'a tata, neka oratware amasikani, na abana bande aba mbatware amasikani, naende agakora bo. Ase abamura abwo bane mbwate batano, omomura oyio naborogeti amasikani nabo inkorora ng'a amaene, gotatiga egento gecha giatobeire ekebe, rigereria gocha abamura abwo. Yaani obonto oboke oboke oboke, mwacha gotebia abakungu baino, bakungu baino bacha gotochaya, nabasiemire, chingaki chiria nkobatwanga twarenge, egento tware kobaa nokoragera okuya. Ekiagera totare kobatwanga, kanga mobegeti anegita goika ekenyogugura. Gotwanga negento ekiya buna inche nare kobaruma namaino. Nateba ng'a onye nachiete sukuru ntoboe buya, aye ntagete otoboe ase erieta ria Yeso. Igo mbobe nakorete? Nkabaruma kweri kweri. Bono kera omonto agoteba ng'a mama obotindi bwao nobuya, bwatoeire endagera tokoria. Muna muna igoro oyomo agaaka korwa Kitui iga noe agosomia esecondary, ogontebia ng'a mama nakobekere chiribu ibere, ngachia gosuma aria buna etoi ng'a ng'a gaki Nyasaye ore igoro gaki, gaki amaene, mataraka agocha ase ase achiete ekomiti ya abarisia nkamotebia ng'a omogaka, rigereria inga aye esimi yago, ng'a ng'aki okare gonte eh korarigereria omanye gontebia, ng'a yaya ndoche ng'a penalty nambekere chiribu isato. Ngatebia omogaka oyo, Reta mia tano ebe gati-gati, ekiagera okoibora nobokambani obomaene. Bono gaki oire isato chionsi igo na gaki tiga mbatebi ng'a okoibora nokuya. Mwana one, aye omotangi, erinde aba barorere, erinde Nyasae abasesenie enka yaino. Tata nyamimokererie igoro, tari ase okobua kwane buna nakwanire, korende okobua kwa Nyasae. Bono cheni ominto, tokoremerwa kende. Chindume echi mwanywomire mwensi, gose mbatigarete? Onde taiyo onyebwate omokungu? Ng'aki okoega kwabasinyire estyle eye? Eh? Naki bono togokora gaki? Kei. Konyuoma oko nkogenda maate antebie omoiseke Nyasaye Nairobi ngokora ase gavana. Monto akombwatia baka ka Nyasaye gaki naende ematamu. Abana bane ebange buya. Nyasaye natagete ekero mwanywomire abakungu baino banyore endagera bakoria. Gotanyuoma kwaino igo nkorasari kende. Bono ne channel mobwateti moche mo oyomo rende are karakari andangerie ndete etamosi. Mokira bosa igo, bono torakumie ng'a abana aba mbari gokwana gaki, ekiagera bono torasinywe bosa igo cheni orakumie ng'aki abamura aba babekire ebikoro chisabusuta iga, naki bono ng'a reta abanto kabe people mapema, omwana one nabete 30 years nkamokani ng'a never, iga bono ngosira ore, reta omokungu ekiagera obasa goteberera ebinto bi'ense eye bwebe kwaega. Okoega ne esubject engiya sana, teri imbe. Iga abana ba Nyasaye, bono buna toteneine iga twaegetwe, twaretire abanto, timbwati egento ndakwane? Ee, ng'a igo bono mbobe? Yaya, tiga tobainyori buna twabainyoiri iga. Bono Nyasaye abakonye onye more chisukuru, onye more chiuniversity, aria noo okoega. Tocha nka bosa, kogocha nka, baiseke bare nka mbagogwancha. Baiseke bare nka nokoriera gweka aba, koriera gweka. Yaani ngotebi ng'a gocha konywa mobeke omokungu ka abanto bamorore egarama. Oborimo ase amatuko a rero ni gharama obomaene. Igo abana bane nabasabeire amaya mobe yabesi. Egento ntagete mokore gioka morore baba bw'abanto. Kare omogaka oria nachiete, bono omokungu oyo nere okoegwa ebesa agorentetera akonywa. Omokungu oyo nere okobatebia ase enchera engiya ekorete ki? Ere mwamotegerera, nabwate egento arakwane. Abana baito bagoteba ng'a riori mokagete, totaiyo abagotu, momanye ase twarure na ase togochia. Ekero asoma egetabu eke ayibwe abana aba baigwe ng'a omong'ina oyo nagwente asikwe, nabwate eng'encho ikomi na ibere ikomi na ibere, kayie ere. Tworobu tworobu. Kwana. Eh. Obong'aini. Abana baito omanyete mogokaga ng'a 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 twagotire mpaka omotwe obeire embuti kende nkeiyo. No. Abanto abanene mbabwate obong'aini bwanche mbwancha. Eh. Bono abana ba Nyasae, kero twamenyire buna bono mbwate emiaka o sitini na mbili, ase narure moina, na ase nkogenda gochia, namaene tindochi korwa moina buna yarenge, na gochia goika nkona goteba ng'a binto mbiarenge buna biarenge. Iga abana bane, Nyasae abasesenie, naende mobe aroro, naende moe omong'ina oyo his time. Tana goteba ng'a abana bane bansinyire. Inki bono bono oroche? Amatuko aya bono twabeire iga. Ebinto biaorokire, biaorokire, biaorokire. Egento gekorokwa abieta, endege, noyo ere. Egento gekorokwa ng'a epuru, noyo ekorete ki? Noyo ere. Emechieso eyio yonsi ninwe erigerereti. Otabeti very careful, egento eke gegokoiyeria, nonya na enka tekora gento ki? Te, nonya na okonywa amabani iga. Chisimi batebereire chioka, chisimi. Natebia omomura one komba naki inee Fred? Esimi eyio ikaranse nero korwa mambia mambia, omosacha boria obegete erong'i obwate abana babere. Otari gobeka nobeke egeticha omanye noo gokare omwalimu. Iso nomwalimu orenge, chikagwa echiri. Iso nomwalimu orenge, echae enge eye. Iso nomwalimu orenge, ritoke ndire omokori, abukato noe esing'unaini. Inwe momenye ase chisimi. Omwana akonyuoma atabwati abukato yaye. Omwana akonyuoma atabwati egetenga. Omosubati okoba morito otagete omosori akonywa ritoke kayia akorusia. Gaki tari bobe, gose nkogani bare. Baba ee, omogondo negento ekiya. Cheni ominto, Nyasae oito agoseseni, ekero okogenda bono Omonene agoteba egetabu ki'omobaro eke agoteba naki, ng'a abaragwe, ekero bare gokora emeremo baikie emiaka hamsini, igo bare kogenda batimoka. Ekero batimokire, bana kworokereria abande. Bono orokereria bakabamura bao. Orokereria abana bao. Nyasae agosesenie aria ase enkore, Moruoti bw'emeganda agokonye. Nabagechi bono. Iga motegererete nomosubati oyo naki agasonete eyanga engiya iga. Emori nyerigereria, takonyerigereria. Ee bono. Bono, aria gokogenda nka, Nyasae iga agoteba, Omonene iga akomanyete cheni, iga nakorire. Soma mama ekebungo eki ekemo iga nkore bono. Ah, Saburi 71 verse 5. Aye nsomere ororo orore. Soma 71 verse 5. Mang'ana nare ase egetabu eke. Aye Omonene Nyasae, bono cheni, buna okogenda nka, aye teba rioka ng'a aye Omonene Nyasae, mpaka riria orwarete ebimo bigokori, bono nabo mondoche mbiyande, botuko nkema bokia. Kania amarwaire, guta ominto amarwaire botuko na riare. Bana bane buna mondigeretie inde smart iga, ebimo inche koigwa chibachwa echi chi inche gokumia, mbori matara ng'a ngokunde gose mambia ngokibori. Egento gioka getigarete, aye Omonene Nyasaye, naye ogosemeria kwane. Nyagitari nero, ebinto mbiroo kera egento nkeroo, lakini ogosemeria tokobeka ase ng'o? Ase Nyasaye. Ee bono. Bono cheni, tobasa gotiga borwaire embe okoria otige Nyasae. Korwa obwana bwao, Nyasae oria okorendire ogoikire iga, tobasa komotiga, obeke ogosemeria kwago asare. Ee bono. Oigwete ng'a ekero otaraiborwa, Nyasae ere noo agotenenerete arenge. Bono Nyasae naye kwanduseti korwa ase enda ya baba. Ing'o cheni oigwete ogotogi? Otogi Nyasae mpaka riria ebimo bigogwati. Nyasae agosesenie abana bane mwara omaete enacha konyora abamura na abachoncho sana abaiseke mbwango bagoaka esimi abamura nabo okoba ochia gokani ng'a gaki atare kong'akera esimi ko nambori naki bwakia abana bane mwakera nyoka esimi naende omong'ina agogoakeire oyo togoteba ng'a nakerete omomura oria ogati Bakoigwa ng'a nere bwanchete, ogoteba ng'a inche nabo nkirete iga, kera omonto ang'akere esimi. Momaete inche naritaya, besa tinkoreti ki? Maete okoba omong'aini, kogoteba ng'a oyo nang'akerete, naende oyo agoteba ng'a mama oikiri kabere, inche tanya gokora gento ki? Ta aya, inche noo mpaka abamura bane emaete buna nkoriera. Baete abanto bande momaeti buna mokoriera. Inche ngotebia oyokare Nairobi ng'a basubati aba bachete aba aba bantugutete. Inche bono buna nagoakera esimi gochia aye inche ndoche naende nkwang'akera riria. Inche nare gosaba kende, abana mbuya bare? Ee. Na inche mbuya nde. Omonene abasesenie, Kevin ogocha, omokuani, lakini rende motabe mwangoseire. Mware kong'a inche nonya mia mbiri nsokere gaki. Oteba mama miambiri echi inse nachi nkoga nachi nko nkoganya Kevin, nkomotebia ng'a omaete inche, ogosemeria kwane gwensi mbegete asore, aba bande ngochi kobaakera barimi, bono gochia aye kwabwatire baba. Oigwe buya omobere omogima oigwe buya, biagaso biamoria omobere omogima oboraka gaki omong'ina oyo, nanyora chiribu ibere igo tinchiegeti, naende naonchore ebao naende natebia oyo ore moino aa. Buna naiborete abange, naende nyore chibesa chinyinge. Bono rende omonyandamwamu oyo aye inki okomboria? Ko kwarorire nanyorire inki okomboria? Takona kongamba ase abanto. Aye noroche buna okona kongamba, aria namagena chi amataba oria okona koruta gocha bwone. Ngokumia ore ekero chigoroba chikoagachwa ase amang'ana aria gwakwanete korwa ase omonwa oo. Notegererete? Intige! Onye nkoibora ebimwana bitari kieni, oyio Nyasae ong'eire, bikorete emetwe buna ebiungu rieta, tiga nkoerese, ekero bakinire, ani omonto akona gokina, omotwe okona gokea. Gose bono, banto baiboretwe chimioro chingare, ani ekero omonto akona gokina chimioro chigokora gento ki? Chigokea. Bono nki okomboria? Ebisi biane igo bibisire ase Nyasae. Aye ogwesi gochua ya Keso, karue ribaga orore eki Nyasae agonkorera. Abang'ina morakonya gotabereria amakoba, mwana one tanya gochia university. Euniversity nonyoko? Ouniversity ngento ki? Yaani karagende gwaya ring'i atobekere omorero, eye tari euniversity? Baba, tonchaya, onye mbari goetia morero ase gete naro bagoetia. Onye abago bagoetie gochia euniversity, na inche abane bachire masonari, ng'o okoagacha chinyomba echi? Mwalimu arabe ekuna anyare gotenenia? Nabwate ekebiro, naende tiga nabaeresa. Omoeti teacher bw'esukuru eye primary eye, amo na omochairman na abanto bakare ekomiti, Nyasae ore igoro omobwate obongo bwensi. Yaani nabatogiri, nabaire ekiara, onye ndiria twarenge ntibrosi nare kobaira hoteli. Lakini bono iga ndi sabu, ntogocha goika oo. Enachi kogenda ase nachi koerwa akandagera iga ninche mbeke mono. Nacha, tata babegete chisani, ogwe mwarigereria inwe? Gaki omoeti ticha oyo nare ense eye morore. Nyasaye gaki stand up, yaani nogotenena bweka iga. Gaki inche ngokorera iga gaki. Stand up. Mbuya mono tata. Aye ogosesenigwa mpaka ekiare gia kane. Ekiagera ebinto birarie na narigererie. Nario esukuru yaito ebituma noo bibekire bigotao korwa ase ekwende y'omoeti ticha ofisi. Gaki mbiasara nkogenda nde naaka chibicha ngende kobatebia. Mbatebi ng'a amang'ana ye chisiorori mokorete esukuru bwatoka. Kora ebinto ebiya bikogera erieta ria Nyasae ribakwe. Tata, Nyasae agosenie orabere aa esukuru eye oranyore. Yaani nere osiri buya. Abanto b'ense eye mokaigweti buya? Mogwesibia amagoko iga nekwende iga. Ayio naro amang'ana narusia buya kabisa. Bono gokorera, enare goteba nkobasesenia, takona kogecha abanto. Mbuya more? Takona kongecha. Okogecha ebianda birakoria onye gotambia chimioro buna omohindi. Genda omanye buna okogecha abanto igo konga oborogi. Genda otige. Inche omanyete omonto naende ama, inche tindi koigwa ayio. Nari nkoenda town ngore eyange engiya motebi ng'a swali sasa, bono igo onde buya, ngotacha buna etuoni epikoki, nkomorora nabeke okoboko kando, oteba nkwerora ande. Abana ba Nyasaye, takwobua mwanyabanto. Tiga twoboe orori oyo, Nyasae. Monene gasesenirie omonto, motige asesenigwe ekiagera echi nechingaki chiaye. Omonto onye ogorire egari, tiga agore ekiagera nechingaki chiaye. Buna bono guta amonyerere aria ng'a bono tori konya kogenda, okonganya, nkorini. Mosubati oria omaete ninche nkorina bosio, obere magega. Egari nechebe eyao chinsa echi bono ere neyane. Atigerie ekerore ense enyagokwania abanto obongencho obo. Mbakorora ng'a neyane gaki. Ogosesenigwa gogwachire nokobe. Nyasae bw'emeganda atosesenie. Cheni twagosabeire amaya, Tata akomente amatuko okomenya, erinde otengerere abanto bao. Bana bao bagosike, Nyasae agosesenie, abachokoro babuche, ase erieta ria Yeso. Bono igo mbobe gaki. Abamura baria bono inche onde abasesenirie morioka. Ntaete mbaseseni pi, yaani mbatige more nomorembe. Moiseke naro, nkai rende akebise tatabwati euniform. Aye baba soki chimioro gocha igaa. Totana inche omoiseke na oyomo mbwate baba. Bamura nabwo aye, kei. Oyo osokire gose mosigani. Gaki ocha gaki cheni yaye nekorera yane pi. Yabetere eyio. Tiga esaki, tiga bono tore. Ee nekorera obe, omonyene noo arenge. Kei. Company ere Mungu wetu ni wa ajabu, ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni kanitoa wapi akaniweka wapi? Bono Nyasaye tari omuya? Bono ekero tobwate abanto aba bonsi iga, igo ntoigweti buya. Nyaroka yane Nyasaye agosesenie, tata ominto Nyasaye ng'aki okabwekaine chikasiri chiane omomura oyo tonywomerete, ntonya koborani kando ng'a ng'ai kwarwa. Bono aya tari are amang'ana amaya? Kai, nabo ngwancha iga. Iga bono, ng'ai seino ekare gose togende nainwe? Ing'ana amakwani rituko erimo mbobe ndakore? Yaani bono inki ekero oroche mbwate abachokoro bane iga, toigweti ng'a oyo nomochoko omuya omosasoko bw'enkoro, chindume, kai, igwa, igora bono egetabu keria, igora egetabu eke gekorokwa ng'a Deuteronomy, Deuteronomy, okoiranera kwa amachiko, 7 verse 13, ndasesenie omoganda oyo one. Mbatige ase amaboko 'Omonene, yaani inche nigo ankoreire amaya. Omonene agosesenie baba. Ee, kwana. Isano ibere ikomi na isato. Soma tata korwa abwo. Bono Nyasae oyio twareta aye takogenda esitairi eyio. Nogende maate agotebwa ng'a gokogenda chipambu nchirote ng'a slow. Gwa slow. Chaka. Nyasae oyo twaretire ase egetii eke eke kia mong'oni, Nyasae nabanche abana bane, Nyasae na kagochi kobancha amo okoigwa bobe. Nyasae nabanche abachukuru bane, Nyasae nabanche. Egento agokora iga akobasesenia. Gaki igo mbobe, oyo otabwati gasi anyore, oyo otarasoma akore akore, oyo ogochi koega arete omosubati arete. Bono abwo mbobe gaki, Nyasae abasesenie, ee bono. Egento Nyasae are omuya, iga agochia kobamentekania. Ekwarima. Genda bono ikomi na inye, asesenie oroiboro, intwe ntorarora abana baino. Lakini Nyasae otebire, iga agocha kobasesenia oroiboro rwaino rwe chinda chiaino. Igo ntoganyete egekwana. Bono Nyasae iga agochia kobasesenia abana bane kobua ebisaku binde bionsi. Nyasae asesenie enka y'obwogo mpaka omoika buna okare igoro cheni. Nyasae asesenie abaimokereri igoro erinde enka eria esesenigwe ase erieta ria Yeso. Ee bono, kwana. Ee, ee. Ee. Ebi twabigikeirie ase erieta ria Yeso. Kera omonto anyore omokungu na konyora omwana. Gotari naro totagete? Nonya inche bakaba bamura bane nabatebeti ng'a komomura one nyo okoretire Kana korora ase osiberete famiri, orusie otige. Orusie buna ogocha bwone, osabe amase, ingende echiiro ndete onywe na omosori, erinde emanye ng'a mambo amepatilika. Ee, gose nari buya. Bono buna bono nabagasete nkabagasa, baikirie abachokoro 20 buna nteneine iga. 20 banners kabire nao nai. Baiseke basibete chituki bagotara buna chituoni chipikoki. Gwe! Monto tagoncha aye Nyasae nakorire Omonene onkoreire amaya. Kei! Iga bono abana aba moroche imbari buya? Nyasae abasesenie. Onde ase egati yaino, onde tatoka okoba omogomba. Kera omonto aibore, Nyasae oito asesenie. Omonene abasesenie mwensi ase erieta ria Yeso. Cheni inchuo. Nakorire korandi tari oo nare komenya boire. Mbuya mono, tosabe Omochenu Tata Nyasaye, toiranerie mbuya mono ase obosio bwao rituko ria rero. Omong'ina Jane Madam otoretire abasacha na abakungu abamura na abaiseke komotengerera bori ng'a nkogenda are ase eng'encho y'emeremo kwamoete. Nyasaye oito omoe ebirengererio ebiikeranu, ekero akogenda nka aonchore ebao, agokorera aye Nyasaye bw'ekeene bieka na Kristo oria gwatomete. Bono mbuya mono ase abasani baye bachira, mbuya mono ase eng'encho y'omwana otonywomerete, amo nomoiseke oito baretire omoganda omuya. Tata Nyasae obasesenie abana aba, erio kobagosoma baigwe, naende kobagosoma Nyasae oito ogenderere kobasesenia, erinde baremie omong'ina Jane, gakorora egesaku kiaye kegokina agoke, erio omomentere amatuko akomenya Omonene. Abamura baye abaiga batato, Omonene Nyasae nabo tware kobasabera, nabarabwo kobare chisukuru, nabarabwo kobagenderete gosutura ase obogima obo iga, Nyasae one obaigorere chinchera, ritang'ani obae chisemi na obong'aini, obaatanane korwa ase ayare amabe, obaatanane korwa ase chiabu chimbe, obarigerie abakungu batarete chisarakasi ase enka eria. Omonene, twakirire ekiri aye okore amang'ana amanene ase omochie oria bw'obwogo, ekiagera Nyasae oito omogaka oria korwa akararete goika iga. Maene nagokire ng'a omong'ina oyo orendire abana aba, Nyasae oito naende ogenderere komoa chisemi na obong'aini. Bono Omonene, ekero tokogenderera nayande, basesenie, oe omong'ina Jane afya engiya. Monene nyamarwaire are ime yaye oyarusie oo, erio abe omogima, tata bw'emeganda arende efamiri yaye, nerieta riao ribaku Nyasae. Buya bwao tiga botoisane, kero tokogenderera osenie aba bonsi bacha goshuhudia enyangi eye, Gatokogenda naende otoe amabera nchera, gatoraike naende toribake erieta riao. Buya bwao tiga botoisane ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Abarisi ninchwe mong'ere abokoboka ekiara twabasesenirie emeremo yende egenderere. Wachungaji wako wapi? Mukuje mbere. Inchwe gocha mosesenie abana aba. Nyasae abasesenie. Mbuya mono. Asanti. Asante sana. Magoko ayio naye omorembe, magoko ayio iga akogera erieta ria Nyasaye riabakwa. Mbuya mono sana. Mbuya mono abarisia baminto omosenigu mono, mbuya mono, mbuya mono, barikiwe sana. Jane ominto, Nyasaye akomenta baba, matuko amange kabisa. Rende ebichokoro biane ebi, mbuya mono tata, mbuya mono. Nyaroka yane, mbuya mono, mbarikigwe, mbuya mono sana, asante, mbuya mono, mosesenigwe baba, mbuya mono, tata omwana one, saba eseni, mbuya mono sana, mosesenigwe sana, mbuya mono, mbuya mono. Bono twakoreire aa, genda inwe bono moikaranse, kwani guga, genda inwe mokaranse, goikera iga, ng'ai omo MC eriga yaye nauche, nchwango igaa. Mbuya mono, asante. Bono goikera iga nakorire, nasabire, ntogenderere na ebinto binde, tiga nche nkanyeke aria, mbaererie mogenderere buna mwarenge. Mbuya mono sana. Mokobeka ogotera iga koria gwaito gwa mokomanya inwe. Eh. Oyio nkangwana. Iga atari monto togoita, inwe nyagera buna moroche. Ewa. Ase eng'encho ntarochi onde obwate raha yaye, bono eke. Pastor. Pastor, otaraikaransa gwasaba ogotera oko nkoikonyegeri mariko. Eh? DJ. Tegera rende. Haya, asante sana. Eh, Oyo tore komoa bosio bwane iga are chairman Ken UT, Masaba Branch. Executive Secretary no araria na etimu ende ngocha are oyo nabwate ase akominyoka gochia special request atokwane tomanye kogenderera. Meanwhile, Mong'oni staff, Mong'oni POM, mobe ang'e. Chairman. Mbuya mono master of ceremony ase ogwancha. The guest of honor, abageni bachire amo na abalimu na abanafunzi na abakwani mbuya more mwensi? Mbuya more? Mbuya mono sana. Inche erieta ngoroku Joseph Atuti Orandi, onde omo chairman o Nats Masaba. Natagete kobera aa lakini rende because of unavoidable circumstances, lakini nasabeire ribaga iga ng'a Asante sana mwalimu mwenzangu, na ningependa nichukue nafasi hii nimshukuru mwenye alikuwa anatuhubiria. Asante sana mama. Next time tukiwa na sherehe huko Narok tutakualika. Nimeona watu wamefurahia sana, si ndio? Ama ilikuwa namna gani? Sisi tumebarikiwa. Hebu hata sisi tumbariki yeye, tuweke mikono yote mawili na tumbariki yeye. Asante sana. Hebu tumpaka apate, si ndio? Usiweke chini, tuweke ya right kwanza, alafu left, alafu tuende pole pole, tasemanga kwa, si ndio? Ndio hiyo, pokea sasa. So ningependa pia nitambue uwepo wa NAT, we have a KEPSHA, tuko na pia TSC and Ministry of Education kama wako. So tunaingia part 2 entertainment kidogo, na ningependa niwaalike Kaeko SDA, na ukipatiwa nafasi ni 2 minutes peke yake, si ndio? Tumealigana, tumekubaliana hivyo, si ndio? Wapi wapi sasa Kaeko SDA? Keoke, Keoke SDA. Oh, Keoke, si ndio? Yes, Keoke. Alafu after Keoke kuna Tumaini. Tumaini SDA. Tuchukue dakika mbili mbili ndio tupate pia Wamasai kutoka Narok. Sawa, karibuni sana. Na ninaomba mkuje hapa sababu ya kamera. Sawa DJ, ngoja kidogo, ningependa niombe wale kwaya, kama uko na wimbo yako peana haraka saa hizi pale, na tuchukue 2 minutes enough. 2 minutes is enough, si ndio? So karibuni sana Keoke SDA, karibuni sana. 1 2. Hebu tuharakishe jamani, sababu ya time eh. Dakika mbili imeisha eh? Amepata. So wale wengine bado wanapeana wimbo zao, mharakishe sababu ya muda, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie muda mpaka 5. Ikinyesha ni sawa. Na pia Nyasuta, Nyasuta wapeane wimbo yao haraka haraka, na pia Damasai kutoka Narok wapeane wimbo yako wimbo yao moja. Na DJ nikukwambia kata ikifika hiyo time tunafuata sheria, si ndio? Tutasemanga sherehe sheria. Hatua taratibu, endeni jioni, sauti yake Mungu nayo yaita Adamu. Adamu hayupo, ameshakimbia, ameshatoroka kusitiri uchi wake. Hatua taratibu, endeni jioni, sauti yake Mungu nayo yaita Adamu. Adamu hayuko, ameshakimbia, Sawa. Asante sana SDA. Ningependa nipatie nafasi Wamasai kutoka Narok only waimbe wimbo moja, alafu twende kwa speeches. Ama namna gani? Mnataka Wamasai waimbe, si ndio? Hebu tuwapatie nafasi ama dakika 2 waimbe, alafu tumalizie ya mwisho, alafu twende speeches. And remember tuko live kwa Inuka TV. Remember tuko live kwa Inuka TV. And pia ukienda pale kwa TikTok una search MC Membe, unapata pale sarakasi za MC Membe. Na tutashukuru sana ukilike. Tukingoja hiyo wimbo, bado nasema karibuni sana. So Wamasai wakuje hapa na mtawasaidia kuimba, si ndio? Ukishikwa, ngoja kidogo DJ, ukishikwa na ile inaitwanga nini? The shadow ya kuimba unakuja hapa, si ndio? Yes, waje Wamasai wakuje. Hata Caleb ni Masai. Najua tulienda pale, si ndio? Si tutampatia mtoto kutoka wa Masai, si ndio? Mtakaribisha? Sawa. So yeye ni Masai saa hizi. Nilikuwa nimesema mama wetu ako na vijana wengi, sio hapa tu ya Kisii. Wako na mpaka wa Masai pale. Sawa. Wewe jamani. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Jamani, makofi ya Wamasai jamani. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Makofi jamani. Hoja tu. Jamani, makofi. Makofi jamani ya Masai. Sawa, hebu tuwapigie makofi hao jamani kutoka Narok. Sasa nilikuwa nimesema mama, mama unisikilize vizuri. Nilikuwa nimesema uko na vijana watatu hapa, lakini bado wenye wako Narok ni wengi hata kuliko wale uko nayo hapa. So umebarikiwa kuliko wanawake wote, si ndio? Hebu tumpigie makofi. So tunaenda kumalizia ya mwisho. Sawa? Asante sana bwana MC. Kurwa bono chigurubu tokorangeri mogotenena unapigwa picha oise korigereria ense obwate echinsa tisa mang'ana entertainment turakorera au for now. Wasichana au wa grade 6 wako na wimbo, madam akipata wakati hata Monday tutamuita mumuimbie hapa. Ese ng'encho yayo, ese ng'encho yayo, keumbu keumbu siochi, keumbu siochi bari bakoba madam Lydia ng'aimore kanisa keumbu siochi we moko wefu korwa ase more. Sawa, kama ni picha ni sawa. Mong'oni staff mini waria bakaba konya gwakwa ebicha na ini tenena babwati buna POM, subordinate staff na ini motenene koru nyuma ya POM ebicha iga ano ekobwata. Photo man, you signal me? Are you through? Mbuya mono, wave, wave, wave abageni, wave abageni, wave abageni, wave abageni. Sawa sawa. Mong'oni staff. Mong'oni staff read by the principal. Aba mong'oni omaete inu inkamore. Inu mobera abakasakuna mbi. Mong'oni staff motu abarimu togokora POM then subordinate mobe kuruni principal. Hello. Okay, tegerera bono tukore bwango erire twa abageni baitu ribaga ntundu riu twara mang'ana kiaira nka tore abageni bachire no bagotwara mang'ana. Bagokora introduction korwa aria Madam Mercy Cheses, Madam Lydia, Cynthia, Madam Doris, Madam Drusilla, Madam Florence, Madam Fenica, Madam Chen, Mr. Felix, Eric, Camiras, Madam Brenda, Mr. James Ratemo, Mr. Meshak, Mr. Obiri, and then Kai Madam Lydia and yes, kabuye Madam Lydia, nere staff kobwatira na administration noeraga abanko bari babakwana morieta otinya maitu yego Ntore no mogoko. Tatokore iga. Toiririate. Mbuya mono. Ase amarieta nkoroku Rose, tata akoroku Otete. Ende senior teacher ya Mong'oni, Madam Jane nkomotogokora egasi, mbuya mono ase eng'encho yogotobwatia omoyega. Amokwaniri mwensi naende mbuya more. Marieta Saplon Manduku, mo deputy. Erieta George Osiemo Mogaito omwalimu omonene bwa esukuru ya Mong'oni Comprehensive ase eng'encho Madam Jane otwachete nere emetienyi ere bono nko agaicha na intwe togacha after 4 months igo bono titagete gokwana twakorire egasi na madam ntoratwara shida nere egasi twakorire buya naende totagete agendeka na enchera ya omorembe erinde naende tobe twokomerana igo tobasa koba to togosieka enchera ngoa Mr. Obiri ribaga akwana on behalf of this staff. Ainche tiga ntebe korwa ase ensemo ya abarimu Madam Jane apart from koba omwarimu iga aba omoibori bwa staff noomande ye ekero achete aria agoteba ng'a tindi koraume korakore enyangi nyuma korwa nyomba totarateba ning'aki ekoba nabo achete agatogeni buya sana yaani tokaba ekero tokorusia speech abande amanyinga are korwa maiso because advice yaye nenene sana ntomaete ng'ai toraenyore lakini madam nabo tokomenya na obosemi bwao rigere botokonye kogenderia esabu ya Mong'oni abaibori ba Mong'oni salute riango madam matei ng'a gaki madam onywa mache maya abana ba Mong'oni kora iga atei madam ng'a akanywa mache amaya kabisa kabisa madam na omonto omuya Nyasaye agokonye ntorengerereti ng'a nabo arakomenya emiaka etari meke rigere okonye ekenyoro na Kenya yonsi asante sana. Mbuya mono madam omaete tararitaya still no tore iga iga eshere yoka twacha gokora retirement bado banto mbare bakong'anya bakogamba abwo na ase eng'encho otwasariri toigwane bono bono estaff mokowave iga moikaranse erinde ng'e bomu nero ribaga. Chairman ngokoa ribaga okore introduction. Tiga mbakwanie ase magoroba eye bwairire buya naende mbuya mono tiga ngo ndara abaibori ba Mong'oni mbore na omogoko ase okoritaya kwa omwalimu Madam Jane tiga ngo ng'igwe ebiri riato mbuya mono madam mbuya mono tiga mbaretere bari tokobwaterana ase board of management tiga nchake nchakera ogokwana erieto. Naba abarimu abaigori n'abageni nabakwanire mbuya more mwensi ase amarieta ankoroku Nora Mokaya. Minto nabakwani mwensi mbuya more mwensi mbuya mono ase amarieta ankoroku James Burundu. Abageni ba Madam Jane nabakwanire bwaire buya na inche ase amarieta ankoroku James Birundu oyo omose inche PH ya ma esukuru e. Baibori ba Mong'oni n'abarimu baitu more no omogoko ase ogwakera Madam Jane okwaeri rero ntore na omogoko ekerage nkwaigwa buna omwarimu akwana ng'a obeire ogosira mono sana ase esukuru eye ase amarieta inche Daniel Ebomari. Wanafunzi, wazazi, wageni, hamjamboni? Kwa majina ni Cecilia Kerubo. Mimi na represent wanafunzi kwa board. Asanteni. Sapron Manduku representing teachers. Na inche tiga ring'ire ribaga eri naende kweraneri matamu ng'a mbuya mono ase emeremo akorire ase esukuru eye, iga abe engaki enke lakini okorire emeremo ekororekana mono. Buna bono ase abana bare grade four bono, na abana abwate bono iga grade three, nabo mokorora etafauti abaibori nyomba aria ase more. Igo tiga tomoiranie ng'a mbuya mono madam, igo kwaritaya lakini tingaeti ng'a kwa kwabeire tired bori? I think you are not tired, you have only retired. Gokogenda aria isiko, kora emeremo ya Nyasae, naende onsi asore, orokia obonene bwa Nyasae. Otherwise mbuya mono, tiga togotakera amaya. Ebodi mowefu iga. Okay, moikaranse. Eh, etimu nere natigire iga iga, eh, support staff, bekwanere amarieta. Inche ase amarieta ngore James Onderi, inche omosigari omogaso. Inche abaibori, abalimu, Madam Jane, nabakwanire mbuya more mwensi. Ase amarieta nong'ete nkorokwa, konende, nkansa iga inche nkorenda botuko. Mbuya mono. Abaibori, abalimu bare iga, boigo na abageni bonsi ba Madam Jane, nabakwanire mbuya more, mbuya more ase erieta ria Yeso. Twagokire ase omoyega mwachire korora Jane nakoenda ka, Madam Jane, egento ndagotebie gokoenda ka iga aria, kora emeremo ya Nyasaye buna chairman ateba, amang'ana ande ya obotureti ekenyoro orabeka kando. Igo ase egroup eye yonsi pi yarenge iga iga staff ase abalimu bonsi pi barure iga iga, inche ninche mbabwatete enda, ase ensemo ya enda inche mbabwatete, igo nambaroseti bare buya iga tari buya iga? Asante. Ase amarieta angorokwa Josephine Moraa, inche nkobwatia tokorera nere egasi. Bono nkaete mwakorire buna mwebangete, igo twakorire ase eng'encho ye chinsa ntokogenderera amang'ana amange, madam ntwaba nere, naende si no toendererete koba nere. Obuya bwaye, tatweresa ntogokora, igo tiga toe abande ribaga nabarobwo ba gendie eprogram, ayande ntonya konya kogamba, ntotebie madam ayande maega, mbuya mono. Omonene egento totabori, abalimu, estaff, onde nare madam abwate edeni yaye? Mara ya pili, mara ya mwisho, tabwati. Eboard, eboard, onde taiyo. Ah, subordinate, bono oria oteba ng'a enda Oh, sawa. Eh, madam aye onde nare obwate deni obwate deni ya? Taibo? Kwaretire chiskimu chia 30,000? Okay. Sawa. Eh, otaraikaransa, a special request from Narok team, abarimu mbare barwa Narok bataete ba bwatwe ebicha na madam. Narok team, wale walimu kutoka Narok. Okay, nimekuja hapa kama mwalimu lakini sio MC tena. So ningependa niwalike wale watu wote tumetoka Narok wote waje hapa wa introduce themselves. Na pia Caleb wewe ni wa Narok, wewe sio hapa tena. Si ndio? So because of mkuje hapa karibu. Ngoja tuanze pale nyuma. Mama ingia hapa katikati. Amebarikiwa na how many boys? Yeye ni mama boys saa hii, si ndio? Hebu tupigie makofi mama boys. Yes. Ngoja tuanze hapa. Nasema jina lako, si ndio? Hello. Habari ya wote? Natumai mko salama. Kwa majina naitwa Joshua wa familia ya Tipis. Sijui kama hiyo nafikisha hapo. Hello. Hi. Tunasema enda super. Thank you. Mam wetu, walimu walio hapa, wazazi, wanafunzi, na wasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Kwa majina yangu mimi naitwa Isaia, ni wa familia wa Sanyeu. Hawa ni walimu wangu 1 2 3. Hawa tulikuwa mpaka Mr. Caleb amenifunza chemistry high school. Now I am a student from Mount Kenya University pursuing health, Bachelor of Community Health. Wacha nifikishe hapo, Mungu awabariki. Hamjambo wote, enda supa pookin. Eh, tunasalimiananga hivyo. Sawa, kwa majina naitwa Davis Kuluo, nimetoka huko Narok. Hao wote walikuwa walimu wangu wote. Mimi nimemaliza kitambo kidogo. Ni rafiki wangu sana, alikuwa mwalimu wangu wa chemistry. Sasa kwa heshima yake ikabidi tumefika huko. So asanteni. Habari zenu wote, nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Nami naitwa Amos. Amos ni mzaliwa wa Kisii, lakini anaishi huku Nyangusu, Kilgoris. So Mr. Caleb mi ndio nimempeleka Narok, nikampitisha, nikamwacha, nikarudi. So leo amenialika kwa sherehe ya mama. Mama nikidhani huwa tunajuana, niliwahi kuja nyumbani mara moja. So tunasema kwa kazi nzuri umefanya, Mungu akubariki sana na uendelee kutumikia Mungu. Asanteni sana. So hao wote ni marafiki wangu, tumefunza na wao, wamekuja na mimi nikasema lazima nikuje. Mi nafunza sehemu ya Nyangusu karibu Kilgoris huku. Asanteni sana. Enda supa pookin. Hamjambo. Kwa majina naitwa Amos Tarongei kutoka Narok. Mr. Caleb ni mwalimu wangu wa chemistry na ni rafiki pia. Asante. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dickson Lemara. Mi ni mwalimu. Msinione nimevaa hivi. Mi ni mwalimu. Mi ni mwalimu. Nafunza English and Literature. Caleb has been our friend. We have stayed with Caleb. Tumekaa miaka 3 Narok. So because of that, unajua deputy, allow me to say something. So, ma'am, we know we love you so much. We know that you are a good mother. You know, we have known Caleb for a long time, and the character that Caleb have, we knew that you are a good mother. Umemlea vizuri. Kuna kitu unique about Caleb. Unajua Caleb amekuwa akikuja huko, and the reason why Caleb is coming, unajua ako na roho safi. Mi ni mwalimu wa shule inaitwa Narosura Secondary School. Caleb saizi huko ni mzazi. Caleb analipia watoto 3 school fees. Si tumpige makofi. Unajua roho Caleb ako nayo ndio imetuleta hapa. Mimi sijui hata direction ya Kisii na kuanga wapi. Sijui. But through Caleb nimejua leo. Tunakushukuru sana. We thank you so much, ma'am, for having Caleb, and because of Caleb we are here. Kitu kingine naweza kuambia, serve the nation. You know, hawa watoto wote, kila mtu mwenye ako hapa is because of you. These people love you so much. Wanakupenda sana. So nafikisha hapo. Mungu awabariki. Asante sana. Enda supa poki. Muko salama? Kwa majina mimi naitwa Ole Malel. Mimi nafunza the same subjects na Caleb. Tunafunza na yeye physics, chemistry, na mimi ni mwalimu pale Narasura. Kwa hivyo ma'am, as you are heading to retirement, you are now switching on Friday mode. Every day when you wake up in the morning, you know that you are not going to school that day and the following day. So as you head for your retirement, I want to wish you a joyful retirement, full of peace, full of tranquility, and above all, good health and long life. Thank you so much. Na wasalimu mjambo. Njasa malitangoro ku Donald Mobisa. Karibu na to ayo seminari na Rosora Secondary School. But yerenda gacha gusi. Awa igai ga inja na balete the gusi goro. Twaje te botu komba maita se bari gochi. Wana na bari ganje mbabwate. Nje na baike. Otherwise, Mama Caleb, we thank you so much. So gotwarigani buya. Naende Caleb is a good man. Omonto omuya kabisa naki twacheire iga iga. Otherwise inche nabaganeria amaya. Ase amarieta nateba nkorokwa Donald Mobisa, seito Nyange ninkumbwa. Ngosomia biology and chemistry. Asante sana, ningependa niseme hivi, mngepatia nafasi hata dakika mbili tatu. Wametoka Narok mpaka hapa, si wangepewa ni muda kidogo, si ndio? So ningependa niseme ni Mose, sawa, through you. Okay, Mose alimleta Caleb, Caleb akamleta Mr. Mobisa na tunashukuru sana. So kwa majina yangu mimi naitwa Membe Davis na pia mimi nafunza history CRE. Tunafunza kwa shule moja na hawa. So Caleb, take it from there. Sina cha kusema. Ilikuwa niseme nini? Thank you very much for coming. Actually wamekuja usiku saa 6 ndio walifika. Shukran sana. Tutazidi kuwa pamoja. Si umesema ndio hiyo tulikuwa tunataka useme. Next group, Madam Lydia staff yaonera saninilo wako inuti ndiko ba mic munasimama hapa mpigwe picha. Nkoborio mbaraika you are complaining. Eh? Tindiko ba Mbuya mono ase ribaga, master of ceremony. Intwe twarwa Kibirichia secondary ase omwalimu Mr. Nzeri agosomi twacha gotebi mama gakoendeka agende buya tomusabere karure egasi ya serikali agende akore egasi ya ekenyoro naye ekanisa. Ase amarieta ngoroku Kevin Waro korwa Kibirichia secondary. Nabakonire mwensi mbuya more ase amarieta ngoroku Japhet Nyachae no tore staff na Mr. Onserio oyo obwate Madam Lydia o Madam Jane. Madam Jane nara omanyire ase engaki nkeiga naki naigwera ng'a tianka igo twakire mbuya mono na ntwakoganiria amaya gokoenda nka kora egasi ya Nyasaye na Nyasaye nakorende gotambia. Abakene abana nabo kandi mbuya more tokorera neiga inche timbwati mange samareta nkoro Brian Nyandoro twagosomera Mr. Onseri staff emo kero toigwete ng'a mbwate omoiga nchera tiyo tware komiss nabo tware ototaiga twachakora otoyo oyoro oyominto nateire asanti. Mbare twarenge nabo baikera bakabaire Kibirichi lakini bare chisukuru ching'ao tiga bache nabo batebi omwalimu eng'ana eyemo. Thank you for the chance. All the protocols observed. Good evening. Ase amarieta nkorokwa Henry Oira aiga ninka minto maega abo. Mr. Onserio nomosani one oime mono twasomi nere ari Kibirichi. Nabo igo Madam Lydia is a family friend. Alafu nomong'ina oyo madam obotomanya ase amatuko amange. Wish you all the best. Bono nabo ekonyarekana ase eng'encho rende kere egento kere na omochakano nkere na omoerio. Bono madam waikire omoerio bwa egasi ya eserikali lakini nturi goteba ng'a igo bono ekere kwaritaya ekwaba tired. Nabo igo nturi goteba ng'a obosemi boria obwate ng'a bono ogo bwaerera igaa just because gwakorire esafari yago ase esukuru ya Mong'oni. Otobe togosabera amaya na obogima obotambe kwanya gotosemia. Mbuya mono. Abakwanire mbuya more mwensi. Noinche na oyomo obo, oria nkonyara koba kingwereri Mister Onseri endagera aria ase esukuru. Na inche naro tingotigwa, narora tiga nda ng'ariganie abana nkore mae gocha mbuya mono. Bakwani bwensi abanene na abake mbuya more? Nkoira ribaga eri mbatebie mbuya mono ase ogocha omoyega oyo iga omama, tokomoganeria obogima obuya na good health buna akoenda kachi gotimoka. Mbuya mono abasani baito mwensi ase ogocha goto gotosira ase omoyega oyo iga. Mbuya mono na pastor one narorire noe ara iga, nawashukuru wote. Thank you. Mbuya mono. Madam Lydia omanyete tware koa ntoa team eye kware kogenda oserigwe korwa bwogo. Naki twabaera riko. Next team, abana mbare basomete na madam, taiyo asometi, basomete komo ekero bagokina. Primary onde nara? Taiyo. Secondary? College? Moe ribaga oyio oyo iga agotara namagoro ane. Okay. Madam ng'ai mwasomete komanya? Ek- e- Etibi eria ekobwata ekero moteneine ase ende naki mbere ta iga. Etibi eria ekobwata ase abake moe erieta rioka. Nabakwanie mwensi mbuya more, inche nkorokwa Winfrida Nyanchama, korwa isoge nsobo Jane, togakina nere, tokasoma nere primary, secondary kidogo hivi akaniacha akaenda ile ingine kubwa kidogo, sasa si unaona ni mtoto ni msichana wetu, I'm happy na inche nasoka omotienyi osita, igo na ekegori tore, naende nabo twakina I wish you the best, mbuya mono. Mbuya more nainche mbakwane, twasoma na Jane Sotiki, nainche bono tiga ntebe ng'a Jane, Omonene abe naye chingaki echi iga, naende akoe obuya bwonsi na omorembe bwonsi. Na inche nabakwanirie mbuya more ase amarieta nkorokwa Grace Osebe. Cheni tosomete komo korwa primary, korwa agwo naende tokamanya kogenda esukuru ende yankorokwa Keroka Tei, togasoma nero, tokarwa ororo, tokagenda esukuru yankorokwa Omoyo, naro togasoma komo, tari agwo oka. Jane agasoka gocha keoke, agantebia omogaka nara. Bono buna oroche Jane oyo iga, nere ondete taa, ndoche bamura baminto mbara, bono nainche mosuko naisire koritaya, keoke noera, ekwaya nera, goika echa kong'oyia. Ee, ogoti igo, ogoti bigogo. Nobwane. Bono igo nkonya kobakera mbuya mono, na inche mosuko iga nimbatebie mocha kong'oyia. Oroche oyo oteneine aa, oyo nomwana one, igo bono monkuna ng'ina ng'ina Mister Manduku, iga are oyomwabo mama. Igo bono ogonde nka, eprisibo, igo nkoete omonto omuya. Koranga egasi nere mong'oni nere ekero ngocha komong'oyia bosuko, aritayere amo omoseri. Ntwasomi komo. Igo bono ekerogo are nainche naki inde. Mbuya mono. Igo oyo Joyce bagasoma nere primary, oyo primary na secondary, oria South Highlands form six. Oyo oyo aunty yane, aye aunty egento nkere otabatebia. Chinyimba echi buna moroche agosogora iga, nchiatokonyete ekero professor Ongeri arenge omowaziri. Tokaenda bwoye konya enyaroka yaye yakorire university, English literature. Twarigirie egasi yatoborire. Bwongeri onde taiyo gosoa geita. Tokaenda ne chinyimba echi agaikaransa nse. Abanto bare aria geita intwe tokabera atwake. Profesa gagoeta, okorigereria oria ogotenena, Ng'aki omong'ina ore nsa? Akamotebia, Imbwate omwana okorete esukuru, Okorigia egasi. Nki asomete? Agateba timanyeti. Lakini akarusia amasakara agakora ki? Akamoa. Professor okorigereria okorora na obwarimu. Okomotebia mabaga taiyo agusii, ribaga mbwate eri kare coast mbwanche. Oyo antiga naende amanye kobua ng'a coast secondary. Mwana oyio wikitereti ataranyora ega rirube naende konya nario agraduate riakorire omotie. Igo chinyimba ekabira echi ime ogochichaya, chiatam nchiatotambogetie ante. Naende egari eria ere KDC 256K neyaye, naende ere akoyegora duty free, nkogora emilion ere orue elifu mia moja. Anti ikaransa abanto mbakore chinyimba echi. Eh, next group, abana madam mwasomire, abana madam mwasomire, madam mwasomire chisukuru ibere chioka, Geteni na Mong'uni. Eh, omwalimu gakonya gocha, eh, isoge team. Hapa ndio unaonekana kwa mlisema inua. Oh. Inuka TV. Sawa sawa. Nkorera nkoiga onye mondoche. Tiga ng'ire ribaga eri iga, goteba mbuya mono ase Madam Jane, kwanza tiga ntebe inche nkoruku Michael Nyankwoga. Inde omwalimu omate iga iga iso itongosengera. Madam ansometi ekero narenge Geteni primary. Inche omwana omotang'ani nkaete asometi ekero achete esukuru eria Geteni, naende ntete koira ribaga eri iga ase eng'encho abana bande batare konyara goika, ntebe madam thank you for what you did to us, nkwatoete eground ekiya, naende ntebe ng'a congratulations on your on your well deserved retirement. Tokoganeria amaya as you go home, Nyasaye akomente amatuko, alafu onyare gokora okoba gokora amange gwakorire ase ense eye. Mbuya mono. Eh, nabeire corrected korwa aria ng'a ekorokwa Inuka TV. News eye nosanga abiere marogoba? Eh? 7:30 7:30 mobeke morore amatangazo. Oh, ore live? Okay. Hey, watoe picha ndio waweze kuketi. Isoge team gokora korwa Isoge nachire o Madam Keoke oria orenge lead of delegation acharete ebiombe kia Madam gikorokwa Nyasuta Keoke SDA ekende gekorokwa keria. Isoge ne esikimu aaria omobaga Abanto b'omoiso gochia Bomet County, abanto baroo baria abanorwa abanetwa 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 abanetwa. Soko eti etibi ekobwata gochakera bicha. Aye Charles. Kwairete pop. Eh, Eye nisoge team, isoge team nero nero sobo chain. Inche ngokwana nomoke yongotebia omosubati omonene abakwani, baba ng'ai aenda? Eh, nderi baba arwe mang'ana abere na abande baminto nabo bagokwana oyomo oyomo. Inche ndatebe nabarimu baria mwatigaire egasi, nainwe Nyasae abakonye goika mpaka mwakoria buna chieni ominto agokora agendeka. Erinde ayande amange, chieni, chieni iga are bono, are nomwarimu egekogera abwate abarimu bwaye goetania ikomi. Bono igo still nabo akoenderea gokora obwarimu bwaye nka na okobara abarimu abwo bagende gokora buya. Ayande amange, ntokwane ng'ora lakini tiga bande bakwane oyomo oyomo, na omwalimu ominto nere nakwane ekogera na omwalimu. Nabakwanire mbuya more mwensi? Inche nkorokwa Perisi, na oyomwabo Jane. Jane noyominto omokogoti, inche nomonene. Abalimu mwensi na mwensi aba more aiga, igo nkoiraneria omwana ominto ng'a mbuya mono ekiagera okorire obwalimu atakoreti magoso. Na abalimu more aiga nainwe bwatie enchera eyio, mo- mogotebia Jane ng'a tos- torangererie abanto bamino ekero tokoritaya. Bono abanto aba nabo ab'omogaka okorokwa Girango bonsi pi buna mobaroche iga. Igo noo tore iga iga na ntware koba ntocha, igo twacha twensi pi. Tata agakwete, agatiga abana kumi na ine, 14, igo inche number one na abande mbare ororo. Abaswati suka ngogocha bosio, suka intwe ntori baisoge, ekiagera tokare chinse ito. Abaswati suka bosiango. Tabita ng'ai gwachia? Motige. Oyomo na eh, naro aria tari kwenyara buya. Obakwa Igo rende nyomba ime nabo tong'ani iga, na omong'ina mama naro mama onde. Igo nere bono noare igo ntori intwe ntori ntakana. Yaya. Abanto baminto nabakwanirie mbuya more mwensi, oyo nomogoko omonene, narorire sana, chieri orwanirie mpaka oikiri bono iga nkogenda areka, akogenda na obwari obuya, mbuya mono. Gaki nyigwete ng'a tindwa bono, amaiga araera. Bono omwana one Jane okorire agende buya atumoke, akore egasi yaye, agende ekanisa, areme mogondo, anya kworokereria abana baye. Mbuya mono. Mbuya mono, nabange tore. Oh. Moetania. Erieta rioka? Karatebie abanto erieta. Inche nimanyekanete onsi amarieta a Jane Girango obwogo. Na inche erieta riane Florence Moraa, nabo ngokobia enkwana eyemo. Inche narigetwe, lakini abanto bagontebia ng'a madam ndiocha koritaya, nabatebia bwabu got rimo. Erio bono inche embwate sifa, esifa ya Jane enkorokwa madam, na inche aye tari amanene, tiga Nyasaye abasesenie. Nabakwani bwairire buya. Ase amarieta Tabitha Kerubo, ninche omosubati o kabere, na abange tore abande mbaiyo. Abanto ba Nyasae mbuya more? Inche amarieta David Mainye oyo Girango, inche omonene nkobwati Peris, timbwati mange, omosubati onye gwachire eka, inchuka namasikani. Nabakwane nache mbuya more. Eh, buna mwaigwa seito tore chinyomba ibere, na inche oyo ogoritana nere onderete, inche omomura omonene bw'enyomba ya kabere. Tiga toe omwalimu ominto ase eng'encho are omwalimu gaki koranche Mr. MCA, Mr. Manduku, erieta rioka, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya more? Mbuya more naende? Eh, onye ndiri tore abasikari, ango oyo akorang'akere esaruti agontebia ng'a tinkwana mbuya more? Na inche nechoae, na inche ne principal bwa esukuru, esecondary school, inche nkobwati chain. My dear sister, it's wonderful to be where we are. It's wonderful to see this crowd witnessing naye gokogenda nka. Nagokire nainche kobaga aa ninka inche nkisi ngokora egasi, igo nde principal Nyataro COG Secondary School. Iga nanyora mpaka omonto natia omonene aa nanyora ne classmate yane, so mabua nangwe no ara oyo no tware komonya nsiongo, so I'm grateful I'm at home, I'm sorry DOH HOI ase ogo inconvenience sorry. Eh, togende iga. Abalimu baria ba Monuri for a photo, eh, korwa aa, Monuri ange mora Onekane fiti hapo. Mnaweza sema majina? Na wasalimu nyote, hamjambo? Na wasalimu nyote, hamjambo? Jina ni Ann Nyamweya, tunafunza na Mr. Caleb. Wairire buya Enkoro Teresa Ogega tunafunza na Mr. Caleb on behalf of Monuri staff. Head teacher alikuwa akuje but wakaitwa briefing Kisii School na deputy dadake ni mgonjwa bonsimbaga nigo ikamba igeti okoba yobwanchani bwa Caleb na banafunzi at the same time bataka gocha lakini momaete ministry te allow that bateba congratulations to mama Caleb Madam Jane for the good work you are doing. Obuya bwa Caleb ntoboroche in our ground story. We wish you all the best. Thank you. Gwikira ntaete kuritaya ntararitaya o ntaete kurangerio HOI arete KNUT KNUT netogendi etoretere nturakuna ase madamu bwoye banto ba bwoye na kanisa ase agochi alafu ayande KNUT nemaete buna egokora lakini ntarareta KNUT nta aye moigwanchwa moigwanchwa orore abamong'oni omwana oyo nobwo ontiri momaete ontiri ontiri tai ontiri eh? Ng'ai mwayo ayo okoraga ng'a moina iga konye momaete bo momanyete oyo no omoigwa one lakini nkoretwa are na ekeombe kiaye mama omwabo ene osogete ekagera tata agacha konyuoma moigweti chiombe igo gose bono nobori moi tipitisanga amang'ana aywo Mbuya mono MC amang'ana ayi nabare igo mbuya mono abanto mosesenigu mwesi. Omonene Obakobori noyo nchifu manduku nero ono chairman o nati nakwana no secretary nagwachire protocol union nero ororo na caption nero igo etimu ndoche etigarete maana enyinge timaete na kimonye parents paka na baro banyora ribaga tomagokore program eria ende etigarete program nero chinse nere totari tosiekere Omogeni oito bwesiko Madam Jane amo na efamily yao ecommunity ya Mong'oni abaibori abalimu baminto amo na abana walimu ambao wametoka sehemu mbalimbali more especially our colleagues from Narok ambao wametufurahisha hapa sana na wageni wote ambao wamekuja kwa hii sherehe ya Madam Hamjambo mbuya more egento narora gesinini ntaramanya gose kiara inche ning'anchete gotengera inse bono nasinyirwe ng'a inse inse bono nera ogotengera inse nkokaramanyete naondokire tindako narora mbari aba wale walimu wa Masai ndio peke yake niliona sijaona kama hiyo iko iko kweli weka tuone weka tuone omaete twachaga ebinto twacha ang'e bitatu ekemo toragere kiara madam okorire egasi yaye buya egia kabere totenge toigu buya totenge nonye ntwisi ebeku tokore ki ekia gatato tomoe ebiegwa arabwo amang'ana aye akore ki eke bono nkimoko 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 asera etwisi toteba mo moeka beka etwisi tata beka nonye inse inse beka nonye enyimbo ebinto ebi biaborire Egento nkeiye kebense buno botakaya botaka bwagarire ngoramu bobasangonya buyoma Botaka bwagerire ngochaywa obe mbaise gwekora. Omobisa omonene ase obogima obo ndoche nobotaka. Botaka bwagerire nkorengereria ng'a nonya nakwete. Yagerire ebirengererio biaretire endwari. Birengererio biacharokire natwarire pressure. Aye! Aye! Chiarisa chiabokire, ah, enkoro ekong'ita. Gaki! Birengererio nkorengereria ase engencho y'obotaka. Gaki! Chiarisa chiabokire, ah, enkoro ekong'ita. Gaki! Birengererio nkorengereria ase engencho y'obotaka. Obe! Ah! Botaka bwagerire nkoramwa ase abanto baigwete. Omonto ontebia nabakong'aka ng'a naende ang'akane. Oyonde ontebia buna nchandegete ninki ndakonye. Ekiagera narengereria, inche nomorero narimete, omogusii nere agakwana buya. Menta akariogi, menta akariogi. Naki ngona gosaba Omonene nankonye ndokwe omonto. Ah, gotwara enibo tochaye omonto, gaki obonda nerioki, onye kobwate enchera orankonye, gaki nkonye ki ndoche, aye baba, aye. Chiarisa chiabokire, ah, enkoro ekong'ita, gaki, rirengererio nkorengereria ase engencho y'obotaka, gaki, chiarisa chiabokire, ah, enkoro ekong'ita, gaki, rirengererio nkorengereria ase engencho y'obotaka, obe, ah. Enasinyirwe ase ango ya buyoma naki ngonchia, enatemire gochesa bieta tindakenyara, enasoire sipoti pesa ani nobokora bosa, botaka bwagerire ngotare bara ntabwati eyanga, nachire mpaka amasabo ya nende yabeire bosa, oyo gonsabera nende nyora nebesa atagete, ah, botaka bwagerire ngotare bara ngona kwegambia, ngoruta amaboko nkobara ebiaro kobora mbarimo, ah, etari gwancha nokoreterera ogosokongwa, aye, ah. Chiarisa chiabokire, ah, enkoro ekong'ita, gaki, rirengererio nkorengereria ase engencho y'obotaka, gaki, chiarisa chiabokire, ah, enkoro ekong'ita, gaki, rirengererio nkorengereria ase engencho y'obotaka. Gaki obotaka obo Nyasae ore igoro, obotaka bwambwatire mpaka akiri nabwate yang'ereire, bono naende abanto bokare gotumia obotaka bwane kong'ibera, ah, bande bantebi ninchu tobosabere, goika aroro naende bantebi mbandambe, mpaka mbwagera mpaka nkarusigwa egetabu gi'ekanisa nare kogenda buya. Bono bono naende nabeire buya, bono naende nabeire buya, konya nakumiri ng'a esere eye twagakora igoro ntwakorete eyende yarenge junior aria, naende eya madam nere nkogotia omwaka oyo, twakore chisere goetania sitini, eya madam nere nkogotia tomanye konyora ng'a ntori konyegera. Morochi ng'a abanto mbanchete egento eke? Sawa sawa. Bono ntagete togende iga. Madam, madam inchuo gocha, inchuo gocha orore. Inchuo gocha orore naye toragende naye buya ng'ora naende, naende nonye na ekerogo nabo orarete aa, nabo orarete rwa ekerogo igaa, erio ere togenda koimoka, torosa. Kara inchuo aye, kara inchuo. Moretere ekerogo. Karansa iga, tokorigereria, oh sawa, igo. Bono twachire iga iga ase eng'encho y'obwanchani bwa Nyasae, omo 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 pastor, pastor nomanyete ng'a botambe ngogotegerera ande asore, twabere naye chifunction chinyinge, gwakora buya gwacha naende egento nkwanchete nkwana kaba tokwana omwa omogaka oo, na tayana kweba gokwana matara ase akorandia. Timanyeti inche omong'ina one ase akare gose ngonkwana are inche. Sawa, eh, bono ntagete tokore iga. Abalimu baria baminto naende ata sibosa abanto sibarabaritayete. Inchuo ango morisibu madam. Inchuo ango mwakwa ebicha, ke aye tata nkwaritaya? I'm surprised principal ng'a nkwaritaya, you know you are surprising me. Basi kucha. Inchuo bono tenena. Naki rende otatorangeretie asare tata naende nsa akwarenge. Inchuo, inchuo. Aba mbarichire tayari twaritayiri. Oyo ntwamoritayi moiso onde iga. Eh, chisinia nabo nkobaroka. Chisinia. Maba ne chisinia naritayeti moiso onde. Mpaka omobisa one o Baron Benevolent Scheme ochire aa ateneine ase eng'encho y'amasikani. Bono akwe ebicha igo sawa sawa. Sawa sawa nabwo aba bachire amaro nabare buya. Morochio nabare buya. Bono ase amasikani ase amasikani tiga nkore iga. Oyo nere naritayire etest korwa aria esukuru ekorokwa ng'a Nyagancha. One word on behalf of this please naende ndore inkoa. Thank you Mister Secretary, Madam Jane, twakwariganiri mbuya kobera nka nka nase agaya, karibu sana nyumbani. Mbuya mono sana naende chenda madam naye nakoire. Eh, Nyasaye nomuya okonyire Madam Jane okorire emeremo yaye buya ye serikali, naende abana baria asomiri bonsi, Twegenire ng'a ebisio ebio mbimoiranere, naende tokomosabera ng'a amenye buya obogima obuya obotoereru. Tobasochi goechana nebinto ebinge mono, lakini biria okonyara okore. Nyasae agosesenie. Mbuya mono ase korwa ase secondary tiga ng'e principal please. Thank you so much. Mbuya mono. Asante our secretary Madam Jane, karibu nyumbani. Kwa majina mimi ni Kennedy Mogaka Onchiri, Chief Principal from Marindi, na mimi nimekuja, I'm 3 months old here at home. Kwa hivyo karibu sana Jane, karibu nyumbani. Leo utalala, utalala vizuri. Asante sana, makofi kwa principal. Abo tokora bono tafadhali karansa. Asante. Wale walimu ambao sio wa school, sio wa shule hii ya Mong'oni na sio wale walitoka Narok. Abalimu bande bonsi pi mwachaga koru chisukuru mbalimbali motari kebisha motari kesha injwango gocha mutwa mwakwibisha na madam ikiwa wako. Abalimu bali baru chisukuru mbalimbali batari kebisha batari kesha, lakini abalimu basomi brasi mbaro ngirende mutagochera baminto bate nabarora yani nganga kobono madam nga mwakwibisha gaki nabanyoire eh mabu sawa sawa njugocha mwakwibisha mabu nabara abange ngai bono twacha kobatiga bamamba amanyunga bachire bamate ng'a pongezi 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 onye namanya ng'ori natiunia aganto iga banyagara iga are gotiunia gasi nini tiunia gasi nini. Botaka bwagarire ngoramu obasango ya buyoma botaka bwagarire ngochayu obemba ise Aya, aya, asante. Naona tete banyagara igo asante. Bono wakikora iga mbuya mono sana. Amasikanire na akambura kamorocho gachakire konyirira kabasi konyirira madam. Bono kogenda bwango ntogendererete. Tiga ng'iche tiga ng'iche ekeombe gietu kia Barion Benevolent Scheme. Ekeombe gietu kia Barion Benevolent Scheme. Nagusi mwalimu sako delegate sibu there please. Madam oyo iga nonye oritayete nere nere ogocha kwa ebinto biao eriagera ako process eri retirement retirement benefits chiao chia chia BBS chia Parent Benevolent Scheme. Madam Jane, one word please. Ase eng'encho torocherire nabo riraonchoke my MC obosani bwaito bwachagete kare nabo bwambetereri mono nachaga iga tari official duty monene akwariganie in a special way ase enka yao otoerere ororo buna abande twachakire gotoerera iga ebinto binde buna secretary agotebiri and also talk to me nkoe guide mbuya mono chairman secretary BBS igo babe engaged basabire ribaga. Thank you so much. Karibu. Mbuya mono mbuya mono madam karansa na nabori ng'a gusi mwalimu sako delegate nara abo mbakora abo bankonya. Bono Kebsha, Kebsha leadership. Maybe ntarache Kebsha ntobwate deputies iga, our deputies in our comprehensive schools mbaro? Nchigocha mwakwa ebicha na madam. Deputies, our deputies from the comprehensive schools please. Abwo naba deputy ntarareta abanene babo, mwakorire buya, mwakorire buya ase ogocha kamoranche. God bless you so much chideputy chiaito ase ogocha gotebia madam ng'a pongesi ase eng'encho akorire egasi yaye. Bono kora iga gaki, ase eng'encho moroche ng'a na embura eye ntokomanya ase eraete, kora iga, ikaransa, asante. Bono Kepsha leadership, inchuo gocha, abobisa baito ba Kepsha, yaani ng'aki HOI, ng'aki mato H H O I, heads of institutions, inchuo gocha, inchuo gocha. Ois, ois nari ria ria bwango, baba oyo, oyo omobisa oyo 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 ochire aa, iga arenge former former assistant treasurer. Twakorete egasi nere, naende ne esukuru eye ya Mong'oni nandetete abaibori timaeti gose momanyete esukuru eye. Esukuru eye nachire amatuko amange, ekero ebwate retirement, ekero ebwate education day, esukuru eye nagachire rioka, oyo nere oganchikire. Bono naye oche onchike buna gwanchika rero, naende oche onchike, oche onchike ng'iche kera amang'ana ande naende nacha. Mister Ombaye please. Eh, buna secretary agoteba ninche ngochike esherehe naende ayande amange. So Mister Stephen Ombaye nere ong'ereretie egete esukuru eye. Ebinto ebinge moroche ane bakorete inche nokonya gokora. Buna abaibori baria mwanatenigwa okanga otwatena nere. Gose bono nkong'ainereria ande? Bono rende tiga amoe you are member of Nati naende bono togotenena kepsha. Bono otigere chairman egento keria kia Nati oraere kepsha. Mbuya mono my colleague principal Mister George Osiemo Mugaito ase ribaga. Abanto baminto tiga mbakwanie mwensi mbuya more? Nkorera ango iga nkorera ango iga obuya bwa Madam Jane Girango. So wanafunzi wa Mong'oni Comprehensive mpo? Mpo? Sherehe iko ama hakuna? Thank you so much. Abaibori mbuya more? Mbuya more naende? Ee, mbuya mono sana. Na inche narora ng'a madam oyo inche namorisiveti, tokaba nere amatuko make, nonya nekero are gotwara echallenge enke ya oborwaire, nabo nare korora ng'a mbuya are. So, nonye mpaka engaki eyemo nere yachete fam some family members came, bagoteba ng'aki torakire iga tonyore omwalimu obutirwe, bagacha bakanyora madam ninkorete gento ki? Nimorendete. So family members take care of madam, she has done a good job, naende gakogenda nkaria chigasi chinkong'u chi chi chinye chinke chinke chinke. Finally, kwa niaba ya KEPSHA, KEPSHA na abalimu aba abanene, ntebe ng'a mbuya mono ase madam gokora egasi. Abaibori ba Mong'oni na abana, stakeholders, BOM, buna bono abasike baria bare ase eboard, noo twarenge nabarabwo. Akina George Otao, akina Birundu na abande, na baria mwacha abageni, gwatesia omwalimu oyo, Nomwalimu omuya, tabwati mang'ana amange nere, momobwatesie, egere esukuru eye ekore gento ki? Egenderere. Na inche aria ase nkare nachiete esukuru ekorokwa ng'a St. Scholastica Matangi DOK Comprehensive School, gochia keroka aria. Komogoeta nse aria gogoeta ang'e iga, nabo oko ogonkwania. So ore tiga ntebe nainche ng'a Bwana Secretary nagakorangeirie iga iga, engaki eyio nabo twatemete ase tware konyara. Abana baetete chisukuru iga iga during our time, bakore chiuniversity colleges na abange. Na Mister George nere baria bare bono iga abagendereri, tari boigo? So rende natebire ng'a mbuya mono, naende igaa nonye nabanyora rero mbatebi ng'a mbuya mono ase egasi eria twabwateranete, na muendelee kushikilia huyu mwalimu na walimu wengine, najua walimu wote ambao wako katika shule hii ni wazuri, waendelee kufanya kazi. Ntagete gokwana amang'ana amange, nagokire sana Madam Jane, Natengire sana because we worked with you, naende omonto ogokora egasi chisukuru ibere chioka, oyio nomonto bw'egasi. Madam iga asomia Geteni Primary for 28 years, iga iga akorire emiaka meke igo. So rende madam hongera kwa kumaliza kazi, we are very proud of you, na intwe magega yao tore. Asanteni sana. Mbuya mono sana enkobia yamo gochia ase principal eye. Eh, nkorengereria ngona ngona gocha tore ang'e ake eria ekere na embura buna yachia yasira. Bono ebinto mbuya bigocha, ebinto mbuya bigocha bono. Ntagete recognize baria twarenge nabarabwo aa naende bacha kindly. Mwacha lakini mocheti ng'a etimu eri twakabeire nero kare. So rende Madam Janet oyo ne deputy ya Bonyunyu stand up please wave eh oyo nere na orenge omosini aa eh, tokamoegeria egasi kabisa tore na George iga aria are PA chair rero no omodeputy are. Omosike oria omosike Dismas kindly stand up. Omosike oyo ntwakorete nere orenge deputy yane iga iga. Mbuya mono ase egasi eria gwakorete. Naende ng'inyore ng'a abaibori mwensi na eboard eye, na abalimu b'esukuru eye, mbuya mono ase engencho y'ogocha esherehe yaye iga aria biticha. Mulikuja kwa wingi, naende esherehe ekaba buna eye ya matamu yabeire. Mbuya mono sana, Nyasae abasesenie. Mbuya mono sana. Bono nkorengereria tiga ndete etimu yaito ya Nati. Kucheni. Nati officials kucheni. Eh, chairman nache iga iga madam, naende naigure ribaga gokwana. Nabwate amatanga are kogenda omosafara, naki ekogera atang'ana igaa, onyora ng'a tari koba tacha igaa ase eng'encho y'amasikani ao. Bono etimu eye yachire iga iga eye ne etimu ya Nat, naende aba nababisa baito bachire ase enchera y'amasikani, madam, madam ngwakwana buya riria, oyo noyomino mogokora egasi komo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Nomomaete? Bono ngwetanga ase riria, lakini bono ase ase ensemo ya Nati, ase enchera y'amasikani, mwaigwa buna madam oyo namokorerete, mwaraba negento akwana igaa, amamura aya are ekabira eye arabete ngocha gotoka arenge onye tari madam oyo. Orori, oyo bono, ng'ori na na nayairete oo. Naya naya nayaire nayakonyete. Moroche nomo madam oyo akonyete gochia moino abwo. Ekagera bono nere egesaku kiaye gegokora ki eke? Kiabeirwe buya. Bono maybe introduction peke yake. Na inche nabakwane naende mbuya mbuya more, nabatebia amarieta nkorokwa Grace, ekero aria Osebe. Intwe abanto baria abanto bachaete lakini tobwate extra ability. Igo bono ekero abanto bare igo obwate omwana, moirange esukuru, oroche na mama atang'ete esukuru kang'a ninda. Igo bono abanto aba nabarabwo mwabasika, mwabatebia nainwe ko. Mbuya mono sana madam oyo ntomorikoganiseti, intwe ntorikoganiseti ofisi ya PWD naki gekoera to tore nainwe kera ase mbuya mono sana madam. Ikaransa. Ase eng'encho madam omanyete eye nere esere yo enkogoti omwaka oyo. Ntorochi naende ne ntoche totware eyende boria tinanyeigwa. Madam oyo nang'akere esimi severally agontebia ng'a onkoba ominto tomocha esere yane. Naki gekogera naigwe buya ng'a tiga toratenga, gose bono nabo tokogokete sana madam ase ogokora egasi yao. Igo ntagete ng'ee maonga one word ase eng'encho maete ninche bweka konya ngokwana kera ase, lakini ase eng'encho esere ya madam ere yomoiso, kwana nkagento akamo karia gasinini. Mbuya mono Secretary, eh, buna mwaigwa inche ne Henry Maunga, igo onde omo Assistant Treasurer, Masaba Branch, naende egento kende nare goteba ng'a togosera monto, wherever you are togosera monto, kindly secretary, Mister Onserio come, madam come, na abanto baria babere twarera, aba bari bari ng'ai bare? Joy kindly intwe twakwa ebicha. There is a reason why nabarangeria aba. Eh, yes aba eh, abana aba ekero bare konyorwa no twarenge amo enyo twamenyete amo na Mister Onserio na madam na abana aba tinamaete ng'a nere mama omwabo aba togakora bagakora egasi engiya tokamenya amo buya mpaka moroche babeire abanto abanene bono nacha nkoboria Mister Onserio ng'aki Igo oboiri obo nobwao, inche maete madam kando, na madam emomaete kando buna family friends, igo togosera monto. Thank you. Egento kende finally, buna tware gocha iga ekero tingocha konyora naende ribaga rinde, eh, Solicitor General ekero tware gocha, na namotebi ng'a ngocha tore korora madam na Solicitor General Honourable Shadrack Mose, oyokabeire omochumbe o Kitutu Masaba, oyio ore Solicitor General Kenya, ekero twamotebia ng'a ngocha tore igaa korora madam, nabo ateba ng'a nere oretire okoboko kwaye gekoera, ere nanarete kona gotoma ase abanto ba koritaya ase amang'ana amange, igo ekero tware gocha natoa nang'a chilifu isato ndentere madam. Ase eng'encho ye ye chinsa nabo tware gokwana buna ateba, lakini ateba ng'a gokogenda oritae buya. Thank you so much. Mbuya mono Misa Maonga, gochia motwe nobwenerete gochia bwa ibokobeka ekiagera ekero nakorire ribaga ngochaka koburukania amang'ana ane buya lakini ere takoreti buya otorokirie buna naki abare. Amang'ana aria ase eng'encho arenge amang'ana amaya nare komoa agenderere kabere eye. Ekiagera okwanire amang'ana ase Solicitor General ntomosigete, naende nyigwete ngosimeka akare emete mambia buna bono oro nario nkware omobisi taiyo igaa. Because bakare kobanga buna agocha gosimeka emete timaeti gose one of the schools chiaito chia Kitutu Masaba igaa. Oyo iga akorokwa Madam Sophie. Madam Sophie iga are ase ebranch yaito ya Masaba, agoakerwa chikura igaa Bogetutu na Nyaribari ase ekeombe gekorokwa ng'a PWD, keria kia omo madam oyo onde oikaranse. Madam Sophie one word please. Amang'ana akamo. Mbuya mono Mister Secretary ase ribaga. Nyasaye nomuya chingaki chionsi. Madam, obware obo Nyasaye, naende nere nkogotigera ase amatuko orabe komenyete ase ense, may Jesus accompany you. Thank you. Mbuya mono sana madam ase okwarika madam gocha inka my brother George Ontiri oyo nomo omoirio nanyore ore gocha ase efamiri eye naende iga achorwa ogocha office last year igo nkono kobwata are egasi buna ebwenerete koba naende nabo tomoganeretie amaya oyo gachorwa last year gocha office brother George. Mbuya mono bwana secretary ase eng'encho yokotoa ribaga. Na inche nabo ntaete kojoinia abande ntebe ng'a madam Nyasae okoretire obware obo. Naende estory book eria ende togosoma egoteba ng'a totegemee abanto bao otegemee ng'o? Ee, bono gwategemeire eserekari yagoikirie obware obo, bono kokoenda gochia aria Nyasae agokonye omotegemee, erinde akoe amatuko aria gwakorire emeremo ase obotuko ase obo ase ekense eye, naende gogotimoka aria oyekore eye eya isiko aria, ayande secretary nagotebi ng'aki okomenya, ekiagera nayabwate. Omoeri pi, omogaka oria ombao orwa Stephen, Mbuya mono bwana. Aa noo seito naende nkoigwa okumete, okumete aa ng'a ulifanya kazi nzuri. Igo mbuya mono sana, naende noe mbaria mwaroche ekero twaraminana iga, togakora esegi, ombae na omosani one baka bono, ekiagera asomie abana ba bamura abaminto, naende rogoro aria are seito, naende agendererete gosomia abana ba bamura baminto, igo mbuya mono. Nyasae agosesenie nainwe, na aye, na abande bonsi abwo mwachire korora madam. Nyasae agosesenie mbuya mono. Mbuya mono sana. Eh, oyo iga ne treasurer yaito, brother Paul Omwoyo, one word please. Nabasogoirie mbuya more. Ah, madam, congratulations ase ogokora emeremo buya. Esukuru ya Mong'oni tunawashukuru. Ase eng'encho y'okorenda madam, more especially the administration, bakakorire egasi yaye buya, naende gwancha komokorera esherehe ya maana buna twakorire iga. Abana baye confirmed rende oyo echake abaisi baria batebwa rende ng'a confirmed. Bono omong'ina mwamobekera egento keria gete ng'a confirmed from, bono ekero akorigia ng'a from akobasesenia. Nyasaye nomuya, tegemea Nyasaye chingaki chionsi, namwaigure mpore omoyo nkoroku. Inche nomoigwa bw'abanyaikoma. Abanyaikoma mbaye onsi aa? Nyasae abasenie mbuya mono. Mbuya mono moigwa, eh, na inche amarieta nonkoba. Onkoba Albert Onsare, igo onde omorikiri bw'abalimu ase orosagi rwa Masaba branch, robwatete iga iga ase tore, na Nyaribari Masaba iga amaate, Nyaribari Masaba maate aa. Bono, bontagete koira ribaga ria bene madam, Korwa ase inde inche onkoba, ekiagera nkwa, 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 you insisted ng'a onkoba must come. Nabo gwantebirie madam. Okang'akera esimi gatato, mpaka ogantebia ng'a igoro esimi yaye ocheki gose ecard natomete yasoire oo. Timorochi ng'a madam nabo atagete totoke aa? Bono madam ase amasikani ayio, onkogoakera ng'a mbuya mono ase ogotochika. Namba ibere ngotebia Nyasaye ng'a mbuya mono. Tintageti komenta amang'ana pastor akwana, mong'ina oria o Matara. Amang'ana aria akwana naroka inche ntagete gote kobongesa buna anyabeka, onde tanyamenta, gose akore ki eke? Anyarusie. Egento kende board of management, board of management tenena anga ase more, board of management b'esukuru eye. Omanyete bono tokona gotebia asante, kaibare. Board of management twabaimokeirie, twabaruseirie ekobia. Makofi kwao! Naende ekiagera inki gekogera ngoteba igo? Abalimu baito nkoritaya bare. Omwalimu oritaya osira gochinga gochia orosana ime atamaeti gose nakorete gento ki eke, ekero eboard of management yangete. Igo tunashukuru sana board of management. God bless you so much. Abalimu baminto ba Mong'oni, na inwe simameni mahali muko. Teachers of Mong'oni, tenenango. Tenenango. Aba nabwo totagete koruseria ekobi mono. Ekobi mono ekiagera bako barendanie na madam, naende babangire komokorera gento ki eke. Esere, makobi kwao nabarabwo. Abande nima abande nabaroreire aria rogoro saruti gocha baria abalimu baria nabarorire rogoro. Abaibori ba mong'oni. Yaani aye turasara intwe twarachire ase anyinge buna mora. Nkwana kore abaibori bake baikaransete bakirete kiria babwate amasikani ekabira eye. Kai kwane kobarora. Aba nabanto abaya makobi kwao. Nao nebiririato beka ebiririato na ebichuria, ekiagera aya namasikani amanene. Mwa mokirete, yaani nagokigwa sana na abaibori aba, naki gekogera nkona gocha igaa chisere ekero mobwate chifunction. Bono na mwensi abwo mwacha iga iga ase efa function eye, pastor oyo ogendirie buya, intwe togosabera madam ominto ogokoenda inka onywe mache maya. Madam okorire egasi yaye buya ase obwarimu obo, obwa naende mwachia kwoga? Naende mwachia kobuga? Eh? Oh, bono igo tiga tintageti kogenda atambe, ntagete goteba ng'a madam ominto okorire egasi buya, madam aye tintageti kogotebia ng'aki ng'a gokoenda inka ochie tochia koba eke, ng'a gokoenda inka tochia koba eke. Madam nachorete egiya ochia koba, morochie ase are? Kera omonto naroche ase are, aa noo agochia koba, tomosabere akore ki eke? Abe ero. Ebinde tiga tobwatoke. Bono mbuya mono tiga tokorere abwo you can salute moikaranse. Twakorire. Bono tiga ndete egurubu eyemo naba requested. Efami madam na efamiri yaye, efamiri ya madam teracha aa. Gose abanto tari kobwate aba? Keoke ase madam aruete. Nasuguta ekeombe nchigocha. Nchigocha mwakwa ebicha. Nchigocha bwango. Obe ebagenda ake torete abang'ao. Eh? Bono aba bagokora tokoenda ebiegwa tokoenda ebiegwa straight bagokora aba kiara madam ta Inki kemwarire ndoche moigotete abande tukorire enchara baba echo baito Iririata iririata mwararire ekerasi ime abang'ina baba agakwagata egetambuliso motwe rogoro mokoriera ebonus echi Bono bono ase eng'encho chinsa chiaerire, naende mwarwaria, ng'o nkoa ribaga oyomo akwane kwania apa ye etimu eye arwe abwo? Ng'ai are oria ache gotuba obatenenerete mwensi, tomoe orori oyo sawa. Mbuya more mwensi, tingocha gokwana iga iga ase abagaka bare, ntware koa principal ribaga riria akwane. Ee. Sawa, na- nakwana lakini asante mbuya mono ase ribaga aa nonka Jane is my cousin ase igo iga ndatebe ng'a mbuya mono sana ekenyoro giaito kia Mong'oni estaff ya Mong'oni ase okorera madam oito buya akorire egasi buya Nyasae abaseseni sana. Boigo etimu yaito ya Keoke mwensi pi twabasabeire amaya mwakorire esupport engiya ase madam mpaka twaikeranirie omoyega oyo obeire omuya. Ase igo nabarudishia asanti sana. Madam karibu nyumbani nilikuambia leo utalala. Twachandekire koboka mapema okonyora sometimes ogotaboboka nkoratoboka naboka ng'a obe chinsa chiabwatire inse ngosoka nanyora omong'ina ogontebia ng'a bado. Aye bono inka tore. Ase igo karibu nyumbani, feel at home, feel comfortable. Mungu anakupenda na tujipange. Asante sana. Twakori eh, onkorangeria bono ikaransa ikaransa gaki mwakirwe ebicha gaki ikaransa ase mwarenge. Nabere requested ng'a kegoke, kegoke SDA church, bache bakwe ebicha na madam, kegoke SDA church onye baroo, na nabo natebigwa. Korwa abwo bono togende ebiegwa straight. Kegoke SDA church, please. Ebicha yoka mogwakuga keo kesi ye church. Eh, eriagera tokore togende ebiegwa straight eriagera nari torakore efunction ya madam buya naende akambura aka gatagete gose ndoche ng'a ka gachire bono efunction ekoenda sawa sawa. Bas, aba bono ekanisa eye tori konyebugeria ento eki tokebugeria aka aba bakobekerwa ogotegerera onye ndiri chisa chiarenge. Toika keri kiane ng'achete ntobase kobabekera. Sawa. Sawa. Bono kegoke kegoke bono salute iga because gaki chinsa chiaerire. Asante. Mochie muna konyora na madam Thank you. baadaye. God bless you so much. Bono tiga togende ase Bwana Master of Ceremony come and guide me on how the process is going to be. Oh, Nyasuta group. Sawa. Nyasuta group for a photo please. Abanafunzi wanafunzi na walimu mkuwe tayari kupeana zawadi zenu. Wanafunzi, walimu na board of management please. Ma buna bare buya timu eye muna ere buya madam eye. Naki bono mwateba ekoro kwaye? Nyasuta. Nyasuta team. Naki bono bechaberete bare buya gaki. Eh? Eye yachire ma bono konye biche yako Misiri. Konye yako Misiri eye ngiye madam. Nyasuta eye ma buna yachire buya madam gokora ng'a nabo gasoete etimu engiya. Chitimu chiao ne chingiya chingiya chioka. Chitimu chingiya chire chingiya. Bono bono gaki komwakirwe bicha karansa. Nyasuta ikaransa. Bono nko request ng'a onde ochigetwe tagenda na ebasa. Madam mobase komotiga komwacha komorora kamoranche ne chibasa mwaegwa. Eh. Omong'ina omwabo Jane, mama omwabo, iga ateba noare egari mari takonyara gocha igaa, oteba ng'a kwani mama omwabo Jane, kwani mama omwabo Jane, mokwane mokwanie. Ororire kabisa oigure omong'ina mbuya mono omaaria, maari buna akorete okoboko omaaria ase egari rigoka eria. Amasikani amanene asante sana, asante. Bono next bodo natebiwa ng'a board of management, natebiwa abana, natebiwa abalimu. Timaeti kai banda gochia aba etimu eyio. Bwana Master of Ceremony. Abana Bono ngosoa tore biegwa ase kera omonto bono ano. Ah, bono no. Mwarosire. Aya mbararosa. Nchera bakororekana. Abanafunsi. Yes. Abanafunsi tabatari. Natebigwe ng'a omobisa onde naende tokobwatana nokorokwa ng'a mombinye. Naboigo? Tata tomanyeti agwo Eh, eh. seronda. Moenda. Nateba ng'a mombinye omanyete bono gwachire gwache kwabeire bono kabisa. Bono onde buya. Bono ore buya. Etwange go prepare abanto obongo. Eh. Ng'a nebiegwa togochaka. Igo. Ng'onye tobwati kende mokina one rito seseni seseni madam aria agoseseni. Yes. Obe, karatiga mombinye, karatiga. Mombinye karatiga ase nini? Omong'ina oria kwesiri ng'a korera yaye nera, korera y'omong'ina, korera y'omonto, korera y'omonto kayio are, korera y'omong'ina, korera y'omonto, korera ntagete aa. Naye, korera bono eng'ana eyemo korera, ase gochia ase korera yao, please. Eh, nabakwanire bwairire buya, bwairire naende. Tiga ntebe ng'a mbuya mono, emeremo mwakorire gose twabwateranire ase twaikire iga, torigereretie kogenda ka, igo tokogenda Nyasaye agende na kera oyomo. Naboigo buna ande onsi ase tore, Nyasaye nigo aroche kera oyomo. Igo rende, tiga ntebe ng'a Nyasae asesenie kera oyomo getokorua, naende toumerane engaki ende buna Nyasae abangete ng'a tororane rero. Mbuya mono! Inche nkorokwa James Oburu, tata akorokwa Onserio, inka ngochia aria Nyacheki. Mbuya mono! Mbuya mono ekorera y'omonto, bono ng'ombinya. Yes. Tuna, Endelea. okay, tunaanza na wanafunzi. DJ, twende kazi. Twende tupeleke zawadi wanafunzi. Twachakire babo minto twachakire. Twachakire babo minto twachakire. Mang'ana omonwa. Ang'ana omonwa Jane, ang'ana omonwa. Nabwatire oboma, nabakorama. Egaki oremererie, bakungu iririata, bakungu iririata, bakungu iririata, baba, echo, baito. Korwa abwo aba bako- bagokora gwa- wanafunzi gwakimalisha gwarimu gwafuate Aye, aye. Abang'ina nkonye biririato korwa abwo Nyasaye ore igoro. Oyu gocha chenindo chembuyore. Oyu gocha chenindo chembuyore. Abominto abang'ina ndo chembuya more. Eche nikoraseka. Indo chembuyore. Indo chembuyore. Abasacha mwensi pi echorara. Abana moroche mbabwate chisawadi Nyasaye ore igoro baiririatere. Baimokire mpaka amache chichupa mpaka kera egento bamo baire omwalimu. Abugocha abugocha bagaka ndoche mbuya more baba echo wanafunzi tunaomba tutoke sasa. Ruben ng'ali Walimu tafadhali, walimu tafadhali, hii hii ni saa yenu ya kuleta zawadi. Walimu, Echo. walimu wako wapi? Walimu ndio wanafuata. Alafu Echo. board of management Aito. ifuate. Board of management. Oyu gocha chenindo chembuyore. Oyu gocha chenindo chembuyore. Abominto eh ng'alisa karerio tata muri koigwa. Gaki ngobori gose mara karenga. Diche nyonga, diche nyonga nyonga nyo abantu baito more more moya. Eh, sawa. Mbuya tore. Ntagete twandika Abalimu okora tegogende. ngocha bari nkwebanga bari tiga twende ase abanto abang'ao. Aba baegu babwate chibahasha. Aba babwate chibahasha. Eriagera bari bagenda kwebanga bari be chibahasha bae chibahasha chibahasha. Mubeke raini gande totokore ase mang'ana madam bari be chibahasha. Onya kobwate pasha. Weke raini. Diche itwende kasi. Weka weka weka. Diche itende kasi, diche Eh. itende kasi. Sawa, ene bahasha. Ene bahasha. Echo baba. Twachakire babo minto twachakire. Ang'ana omonto bwa ekeki naye goika togotogi ase emeremo gwakorire. Okorosia ekeki eyete ase rigori rianse. Ekero bwate omoyega inche omosubati inche gocha osoe gati ya abanto bamanye naye okorosia ekeki eyete. Oiriatera abang'ina. Bagokora wakimaliza. Ekero bwate ekegeni kia enyangi. Mukuru mufuate Oyo. mukuje. Monuri kombrasi mukuru. Tafadhali. Amerete enchoke akoyana buna epagwaso. Sawa sawa. Omotengecho rurode Abana bari babwate chibahasha. ase ekeki momorore kanda. Haya haya. Tuendelee kabisa. Twachakire babo Weke buya. Haya. Weke Watire ogoma Weke ta ta gojura na weke raini. nabakorama ngaki oremererie Weke raini. oyu gocha chenindo Weke raini chembuyo weke raini wapi? oyu gocha Weke raini. chenindo chembuyo Weke raini gojimanga. okinikise Weke raini gojimanga. Weke raini orandio gojimanga. omorembe orandio Weke raini omorembe gojimanga. munta gokune Weke raini weke raini. asante ase ekeki rigori rianse moro Weke omuswaki raini weke oimaga raini tafadhali. Na tunashukuru sana asante. walimu tunakuja na Haya. style style Eh, watakuja. style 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 Gaba ndio baraku watakuja. Abana beraini bechibahasha. mwalimu Bechibahasha. Weka abantu abasukuma weka abantu abasukuma ata sukuma ate kabisa tusuke ate tusonge ma licha enyonga licha enyonga licha enyonga ase eng'encho toite kamera kore egasi engiya tusuke maate pia tusonge chini kabisa maate, suka maate, tubeke sere. eraini eyemo Eh. ori nari akora egasi engiya ori ochikorora ng'o ng'omoete ekeegwa Eh, bana, mogochorana. yes tusuke maate kabisa ng'ene etent tunaomba tusonge chini kabisa Sawa sawa. igo nandi mwasimali for the camera nari omonto ogocha komanya ng'a Ogende raini ya buyori moyo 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 moyo. totamboke esipika ere nsa akoruma ate Raini ya moyo mate. Speaker gochimate. Speaker nera esuka eh igo suka gochimate kogocha ogoetera korwa magega ase ekeki eri kwarigeria Igo. ekeki kwaire enamba oraroseriwe naye kore bwo Naende nonde nere onye otagete namba yesimi nere namba Yes. tokorwa. Yes. Rere genda Igo. bateke so esimandam. igo Namba ikwasa ngonye takatore. bwatuka Nabo konyo muntu tabwa. bwatukire egento ndiere gechiko bono komorera inyimo kona gotenga ng'ora ng'ora kwaire ekeegu ng'ora Igo, igo. bwana gotenga tiga tusuke gochana rimo okore buna emeremo eye ekoba ndoetani oria ndoetani oyo tenenera igo Eh. baito otakobwata nyasaye ore igoro ere emeremo nainche ngokora omoki nanyora omotoriro abarimu etakoruma atari etakorwa ari iga nari ekamera nerae kobanyora buya oruma ate ekyo baba. Aye aye omogaka oria inchuo gocha. Tugocha ngogorera afuta. Ebodi emanye kobwatia abalimu. Baito. Becho. Baba, abalimu namobegete abwo egetanga ekio bono momwachabera. Abanto baboboa nonye mobwati kende. Abwo gocha abalimu ndoche mbuya bare. Abwo gocha abalimu ndoche mbuya bare. Orandia omore tengera ini. Baito, becho, baba. Tengera ini abang'ina aba Nyasaye ore igoro kwero. Ndero rioka. Becho. Abarimu batara Kabese keiririato. Kanyika mwake style style buna abanto mobwate kera omonto ebuchi eri mwaye. Baba. Becho, baito. Abarimu korakirera igo. Tokora korokunga monuri kombrasi sukuru. Abugucha abang'ina ndoche mbuya more. Abugucha abang'ina ndoche mbuya more. Ekero gwaikire atogokwama, togokwama. Bakungu iririata. Bakungu iririata. Ingo yubagecha. Keni mbuyare. Omokungu tosa. Baba, echo. Ngokwama. Yani kung'anikwa. Nyasaye ore igoro ekero obwate eraha tori kogota. Nyasaye ekero obwate eraha tokogota. Lakini gachi bwango omonto omobere okogosa nyantabokia. Yekeria ata abang'ina. Echo. Abugucha bari mundu chembuya more. Abugucha bari mundu chembuya. Moenga ng'ai wacha. Moenga uranguna. Moenga ng'ai wacha. Moenga uranguna. Ajeche ni mbuyore. Ajeche ni mbuyore. Orandio more. Tata aye aye ne ruoti. Musacha oyo okorire emeremo emiya. Ekegokora amagia atike buna rikondo ria omobeno. Kongorora amabuta eching'eni ekero nkorwa. Musacha Nyasaye ore igoro abang'ina iri biata. Nobwate 1000 iga ong'era ase abanto barochi. Otebire mpesa. Ekio. Gaki onye onye kore eraini ogoika onya konyegera rono akaka. Yes. Torarigererie camera naintwe tata gaki torabwate madimu. Tuna omorero torimeti tobwate camera bono mobe serious. Serious business ya. Smile, can you smile for the camera? Gaki tosekere Nyasaye ore igoro. Abakungu noo torairiria omong'ina. Ekitari keiririata. Baito, baito. Oyu gocha chenindo chembuyore. Oyu gocha chenindo chembuyore. Bakungu iririata. Bakungu iririata. Mong'ina nkomogorera nde esinderea. Oyo nkomogorera nde esinderea. Ekamisi nobwate gose Nyasaye ore igoro. Baba gaku. Ekyo. Baba. Aje nakingwekora. Aje nakingwekora. Nimbuyore. Eng'ombe terosa. Baito. Abarimu ntagete mbarete style style. Baito. Chondigeri baba. Chondigeri baba. Acheni naye baba. Acheni ambuka ng'umbu. Acheni ambuka ng'umbu. Ende tikeriroche. Echo. Abugucha bari mundo chembuya muri. Simukora tenga. Indo chembuya muri. Monta bakune. Ko bari buno omosi Nyasaye ore igoro monta bakune. Abugucha bari mundo chembuya muri. Abugucha bari mundo eng'ombe yachira abang'ina iririata. Echo. Nyasaye ore igoro eng'ombe egokamwa. Chirito isirindi gochigoro. Aye aye. Abugucha bari mundo chembuya muri. Bari mukorateka. Chigwipu mobegete. Chigwipu mobegete. Baba. Echo. Baito. Gaki. Chondigeri baba. Chondigeri baba. Chondigeri baba. Acheni naye baba. Ine mwana mokeiga. Lakibinto mbikone. Orero baba nchumo omoiko okobwatire nchugocha. Chugo takona bwa tako urasa gukwira abu nchugocha na magoro taiyo. Oyu gocha cheni ndo chembuyore. Imubaito abari mubaito indo chembuya muri. Monta bakune. Monta bakune. Baba echo baito. Mere menaro ngokora nanyora omotoriro. Ngokwera opi Nyasaye. Ekyo. Oyu gochacha enindo chembuyore, chembuyore, omokungu tosa, ogokonya bokong'u, okini chisemi, ogokonya bokong'u, okini chisemi, baba, ekyo, baito. Lydia, ai Lydia na Nyasaye uri hurumirite njuke. Uyu gocha Lydia ndoche mbuyore. Na Lydia kurateka indoche mbuyore. Ende yanene ronete gitubukima. Mpesa odiri nenje na Mpesa. Baito, abaibori bono imoka. Nimokubwati abarimwa. Ekyo. Mosubati one ere kwerwa abo ng'a niga amati abo omogima ogotenga buna etv. Aito. Nya Nyasuta. Mobwati abalimu. Gaki ririatera abalimu baito abang'ina. Bamerete chinchoke. Baito, ekio, baito. Richa imbwa inche ncheri ng'ake igo bono ndabwate abanto iga. Momanye mogogete, mbarabio abakobwati eboard. Eboard ndoche noira. Twende kasi. Nyasuta ng'ai more? Nange mwamobeka igoro abwo araro. Atigarie emioro yoka. Ore, baba ominto, baba ominto, amang'ana amansu, amang'ana amaya, keni korateka, keni mbuya ore. Baba, ero ndero baba, ero ndero baba, ero ndero baito, baba ominto eh, gaki ririata, gaki ririata, gakungu iririata, ekare bominto, roche mbuya ore. Amang'ana amansu, amang'ana amaya, riria mbuya ore. Baba, ekio, ero ndero eh, baba ominto eh, baba ominto eh, baba ominto, Nyasuta mbuya more, Nyasuta mbuya more, gaki ririata, bakungu iririata, bakungu iririata, kai nkorusia embori, morasibe omosori, epodi mbuya ere, mwaretire oborabu, mwaretire oborabu, mwaretire oborabu, mwaretire oborabu, mwaretire oborabu, kai nkorusia embori, indasibe omosori, indasibe omosori, gaki ririata, eni mbuya ore, mogoko kabwate, mogoko kabwate, mogoko kabwate, baba, ero ndero eh, baba ominto eh, baba ominto eh, ong'onie esukuru, ndoche mbuya more, abalimu baito, abalimu baito, monto bakune, monto bakune, kobari buna omosie. Eye nkeria, keria, baba, tenga Nyasaye oro onye kore moyo, ore, baba ominto eh, baba ominto eh, baba ominto eh, gaki ririata, afungu iririata, mokoigwa mbuya, mokoigwa mbuya, ekegeni rero, keni mbuya ore, keni mbuya ore, ekegeni rero, happy to see you, kai nkorusia engoko, enchera otererete, monto arakage, bucheri kwaigora, baba, ekio, kenio baba eh, kenio minto eh, Nyasuta mbuya more, Nyasuta mbuya more, baba, ekio, ero ndero baba, kenio minto eh, kenio baba eh, adirwo minto eh, adirwo baba, abang'ina baito, endeye baito, endeye baba, endeye baito, nintagete obosie, Netagete obokima, netagete obosie, Bakungu iririata, bakungu iririata, bakungu iririata. Enimbu yore, enchera otererete, Monto arakage, mbucheri kwaigora. Baba, baito, abaibori moka, abaibori moka bono tobeke eraini korwa aa tokororania ekegeni eke iga. Moete magega ase ekamera, moete magega ase ekamera egere omomura onaria arakanwe ebesa. Eh, obe, tenga Nyasae ore igoro aito. Baba ominto, amang'ana amansu, amang'ana amaya, tiniyo ominto eh, tiniyo baba eh. Ekero otagete koagacherwa enyomba engiya egwakwa epurasti etari kobaroka, omomura oyo, oyo oire enamba yaye. Inaki ngwekora ekeki ng'ai mwaira, ekeki kai mwaira, abalimu baito, ndoche mbuya more, emeremo emiya, emeremo emiansu, emeremo emiya, emeremo emiansu, abang'ina baito, ndoche mwagokire, ndoche mwagokire, ndoche mwagokire. Barora amagoro abo, agure ebisuguti, barora amagoko abo, agoke ebisuguti. Baba ominto, abaibori moka, abaibori moka, abaibori onye kobwate esawadi ende yonsi beka eraini iga tokore amang'ana ebiegwa toche ekeki. Baito, rero ndero baba, baba ominto baba, rero ndero baba, moitere nse, gaki moitere nse, gaki moitere nse, baba mbuya ore, enchera otererete, monto arakage, bucheri kwaigora, enchera motererete, monto arakage, bucheri mwaigora. Rero ndero ii, cheni ominto ii, cheni koraseka, ing'uya okogecha, cheni koraseka, ing'uya okogecha, amang'ana amaya. Baba, gaki kwaretire, gaki gwakwanire, gaki kwaretire. Rero ndero, omwalimu omuya, cheni obaba, orora amareko aye, orora amareko aye, mareke ebisuguti, mareke ebisuguti, gaki iririata, bakungu iririata, bakungu iririata. Mang'ana, onye kobwata ekeegwa imoka gaki, imoka. Baba, Wamasai tunaomba, mnaomba kwamba msimame mpeane zawadi yenyu. Marafiki wetu kutoka Naroko, nafasi ni yenyu, sijui mtaweka wimbo wenyu ndio mcheze kidogo. Obe, babo minto, eh, babo minto, enchokoboko, enchokoboko, tote mwatemire, tote mwakwanire, tote mwakwanire, enchokoboko, enchokoboko, enchokoboko baba, ang'ana amaya, mwaretire, mwakwanire, baba, echo, echo, ero ndero ii, ityo baba ii, empesa gaki baba, endeye yane bai, nentagete obosie baba, ingoika Naroko, nyenya akang'ondi, indasibe omosori, em- ebe confirmed. Mang'ana mansu, beka aye empesa orantomere aganto gake iga Nyasaye ore igoro nkororere omwana amaguta noe mpambasi Nyasaye ngokumi more beka gocha nkobekere enamba genda ase empesa, oika opime oborimo obo. Indio baba, empesa baba, gaki ng'ai kwaira, baba suka gocha, monto agokune, komori buna omosie, gaki koraseka, omosubati bori, orora mareka aye, mareke ntaye mbeke enamba, ntaye mbeke aa kokonya gotenga kokona gotera, beka aye mpesa obekere 1000 gekaro. Obe, baba omi, baba nkorora ande amaiso gaki Nyasaye ore igoro, ng'okong'a chitirisa tindochi ase enamba okobekera Nyasaye ore igoro, buna tindochi namba eywo nonya naye noroche. Eh igo, beka 0729 97 60 88 Morairirie ata basi tari gwakerwa riogi. Basi beka no 1000 gaki moiririe ata nombekeire egento aa. Echo, echo, kai nkorusia embori, babeke gokorama giateke buna rikondo ri'omobenu. Sherehe ya mama yabeire engiya. Alright, DJ nyonga, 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 nyonga. Asante confirmed. Kuna mandugu zetu hapa tunaomba kwamba wapewe nafasi. Eh, na wao wapeane zawadi. Wako wapi? Weka, weka, wawekee yao hapo. Yes. Ondeta amasako ende keki nera omotoromba ombutorere gakeiga ombisereng'irere abana baba riria okobagana. Yes. Baiririatere gaki abang'ina iririata. Baiririatera abang'ina ekero ore omonto omuya esherehe yaye iga egwechoka. Nchinia mbuya mono. Asante Radio minto babeke gokora amanyati kebuna rikono ria omobere no. Yes. Mami, Jeni songa, Jeni unaomba usimame upewe zawadi. Jeni ominto teneno egweke kegwa. Aito. Bantu mbaria abaya buna abamansae babwate obwanchani. Mwana mwana godina abanto aba bobe. Abaya. Yes. Madiru ngwate kore. Genda kuri mutwe tumbe. Obe, omong'ina onimo manyete. Aye. Baba. Onimo manyete. Irabe yete nakugorerete na inyuyi. All right. Mwalimu. Kwatemire. Gwakwa mali ase kamere kobwate. Aye bweka. Tuwapige makofi. Ebinto ebi nonyare baba tokobutokera nkoro gai. Alright, DJ. Okay, right. Asante. Tobakere chinkobi chingiya. Ekero obwate ekero ore omuya ase enkoro ime omoyega oyo gogo- gogwechoka. Noborimo? Yes. Okay. Naomba familia isimame, tunaenda kwa keki saa hii sasa. Watoto naomba tusonge nyuma. Songe nyuma hapa. Halo halo. Halo halo. Ekeki eye nataka moikaranse eraini. Beka eraini rogoro aria mobeke eraini more mpaka echi eyende moireka. Eh. Efamiri ntagete motenene abwo mbatebie buna togocha. Tuweke foleni mbili twende tukate keki. Mami, ng'ai cheni aenda? Eh? Eh? Obe. Nere oyo naende obe omoiseke Nyasaye ore igoro. Tina naye kwaba omoiseke. Naomba tuweke eh, line mbili. Mami tusonge tusonge mbele. Lydia suka gocha motwe iga babere tobwate babe. Bono mogotenga gochia are paka aria. Ndigerie ogotera abwo, inchuo aa. Aya, ntagete toende ekeki. Ntoigwanaine? Bono togotenga ng'ora, toende mpaka ase ekeki nari toragwenere ng'a naende ekeki tokonyebutora chidakika ibere. Yes. Eh. Yes. Aya, mogogete tobutore ekeki torwa? Abande morwa mochi gosenya ntwe nyomba. Ochi koborwa ng'a abwo ase kware nki kwareta korwa oo. Gose naki? Abande mochi korora nonye ne chiombe ase mwakorete ki? Mwatigete. DJ bwatuka maiga ma. Mori ko mori kogasana. Mori kogasana. Baba, pole pole. Baito, echo, baba, echo, baito, gaki, baba. Obe, baba ominto, mwaretire ekeki, pole pole, pole pole, mwaretire ekeki. Baba, echo, echo, mama nchwa, nchwa, nchwa otang'ana. Baito, baba, baba, gaki ririata, gaki ririata, kendi korateka, kendi korateka, ing'u yokogecha, kendi mbuyore, mwaretire ekeki, mwaretire ekeki, egwainika imwaira, egwainika imwaira, gaki ririata, gaki ririata, amang'ana mansu, Jane nomwalimu, ogosomia bokong'u, Jane nomwalimu, ogosomia bokong'u, mokoigwa mbuya, mokoigwa mbuya, amang'ana amansu, baba, rero nderoi, baba ominto oi, amang'ana amansu, mogoeta korwa ase etenti magega, mogoeta korwa magega, egekora oria bw'ekamera na egasi yaye torigerereti korwa aria, baba, rero nderoba. Ng'ana mansu, mwaretire, mwakwanire, mwaretire, etie emate etang'ane korwa moino, egere moyo akore emeremo yaye. Baba, amang'ana amansu, amang'ana amaya, gaki koratenga, gaki koratenga, ndoche mbuya more. Baba, gaki ririata, gaki ririata. Torigererie ekamera bono. Tata totuke magega. Tata, torigererie aria. Echo, echo, gaki, baba. Ririata, ririata ekeki eye. Ong'akang'irire abana. Kabe serious, kabe serious, kabe serious. Jane, suka, suka gocha. Kagocha. Iri riata abang'ina korwa moino aria. Orasimaererie ekamera eye ake igo. Dicha enyonga, dicha enyonga. Ng'a nchere ase amasikani amanene, toe omosubati oyo atotebie inki kabegete motwe aa. Inki eke? Inki arosereti? Inki emeaning yaye? Tobutore ekeki. Gocha. Nabakwanirie ase erieta ria Tata mbuya more mwensi. Ase emotwe yaito bono etobwate ekeki erosiri na aba bakers ba bosongo bakorokwa Ruby Cakes. Nintwe bono twaretire endagera eye ya omong'ina Jane, congratulations on your retirement, naende buna togochi konyenacha enyare koba engiya ase emebere yaito na omong'ina Jane buna okoenda ka tunakuwishia all the best. Asante. This is lemon, caramel and orange. Igo mwaigwa buna akwana bori? Mwaigwa? Berese ng'a inki ekeki ekoroserigwa, inki ere symbolically ase eng'encho y'enini egere inki ekoreta obobisa, obwanchani which is egere abanto banda eh gose naki? Gose na omorembe, gose na ebitina. Ekeki eye eroseiri obosi, amagena, blue band, ebinto ebi bionsi pi, oria oigwete gocha komanya nabo akondigi kando tomanye naki tokonyerosia. Alafu symbolism yaye this is a celebration, a celebration minus a cake is a meeting, so here we came to celebrate, lazima tukate keki. Mwakere chinkobi. Aya, tiga ngotore buna bagochi koyenacha iga iga, ewaini nere iga iga. Ng'a gose ogocha gosungusia egento eke montigari gake igo ng'irere omwana. Yes. Bana mbari konywa eye, eh, abanto abanene, eye naende nonywa togotinda omanyete. Eh, eye bono tori koirera mwana. Bono tiga torore madam buna agochi konacha ekeki eye, okobwata omoyio. DJ, kidogo mami. Kidogo mami. DJ, bwatoka ngogotera koria gokobwatoka. Kata. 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 Ebiri riata abang'ina. Aya, eh baba nero. Eh nero, gaki oyo ayegete ase nari tokora twanyora chikeki amasima. Gaki, ng'ai bono enamba yaurwe. Riche inki bwaka. Aya. Embuyere. Aya. Emata nere gotanga goncha. Ebiri riatogono. Ebiri riatabang'ina. Yes. Bono kae mata. Naye arakoa. Naye korae mato kora oyo. Kora oyo. Abana, abana baria, abana baye nchwa. Chuma mate barageria. Amwenye keki. Omwana nimbwate kine gesongo mokwana kine asomete rangenyo. Kwamanya ekegusi. Aya, abana bekeraini. Abanto mwensi tikwagumura ekeki abo. Aya. Ekeki engiya Nyasaye ore igoro. Abana ntaete moikaranse ense, ndio twende kwa utaratibu. Baito. Ng'ai abarimu bari inchwa, abarimu bari inchwa mokonya morete eyende gochia abwo. Inchwo. Abarimu bari inchwa b'esukuru aa inchwa bari mokabastari. Inchwo mokonya. Kora kora aba, kora mwang'aire emate eye. Yes. Inchwa. Tigocha otera. Abarimu aya inchwe batokonya koa nonya abana baria babaika bekeru chirimi inchwe amo tokonye. Baiririatera abarimu aba. Mong'ina onye ng'ina oseche namogorerete chirabe echi. Monyoreti? Tari ore oyo? Yaya ning'inyorete ritwarenge esukuru erogora. Oyo noyo mwabo. Inki baba otabwate nyomba? Inki otabwate nyomba? Inki otabwate nyomba? Ndaikoigwa. Ebiririato. Orambekere obotaka. Ndetera omong'ina oyo. Ndetera omong'ina. Ndetera omong'ina oyo ekeki gocha. Yes. Eh, pelekea pelekea wale. Alafu hapo yondacha oyondaire kwaye erie erari. Baba kucha kucha. Mwalimu kucha. Kuchi ari arigerereti. Ng'ero omong'ina oyo. Baba kari. Ogokire. Ogokire. Eh, love you. Nainche baba ngwaguseria enene. Bono gonchokete na omokendi. Igo beka. DJ Nyonga. DJ Nyonga. Nyonga. Nyasaye oreke ekiyo onyenyore igo okonora engiya. Igwa abana mbare bare igaa. Gochia banto banene batanyora goicha abana abanyore. Tari bo? Mm. Aye baba. Butora agake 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 abana aba banyore. Abana babe mba aba mbabe mbanyore agakeki aka. Tusonge tusonge hapa. Huyu anafanya kazi yake. Gochi mae goria keke. Igo. Bwatukura bwatukera obotaka. Madiru nchwa. Bwatukera obotaka. Eh. Wale mandugu zetu ama uwapelekee huko. Eh, wapelekee huko. Eh. DJ twende kazi. Tigesimi, tigesimi. Bande batoligereti. Geko na kobutoru ng'ora ng'ora. Egentonkeiye buno botakaya Ah, botaka bwagalire ngoramu obasangonya buyoma botaka bwagalire ngochayu obemba ise bwekora omobiso omonene ase obogima obondoche n'obotaka botaka bwagalire Eyo n'emeri emerito. nakwete Emeri emerito. byagalire ebirengereryo byaletire endwali birengereryo byacharukire natwalire puresha Idio minto mbuya mono nara confirmed. Aye! Chigarisa chabokire Ah, engore kongita Kaki Irengereryo nkorengererya singincho yobutaka Yani nkuhung'anyinkwa. Chigarisa chabokire Ah, engore kongita Kaki Irengereryo nkorengererya singincho yobutaka Hecho baba. Orairiria orairiria. Nkora mwasa abantu baigwete omonto ntebia nabakong'akang'a naindang'akane oyo ndontebia buna nchandegete nikindakonye eyagera narengereria inche nomorero narimete omogusi neragakwana buya ing'a nyomba nchayomboka nakingona gosaba omonene nankonye ndokwa omonto Ah, otware nibo tochayo omonto gaki obonde nerioki onye kobwate enchera orankonye gaki nkonye kindoche aye baba Chabokire, ah, enkore kong'ita gaki irengererio nkorengereria ase eng'encho y'obotaka gaki chigarisa chiabokire ah, enkore kong'ita gaki irengererio nkorengereria ase eng'encho y'obotaka Iririata. Baito, hecho, baito, hecho. Ebiriata bang'ina. Enasinyirwa sango ya buyoma na kingonjia enatemire guchesa bieta tindakenyara enasoire sipoti pesa anino bokora bosa botaka bwagarire ngotare baranta bwatie yanga Aye biri byatomire abang'ina. Alright, DJ, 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 DJ. Watoto songe nyuma, songe nyuma, twende huko. Songe nyuma kabisa. Haya, songe nyuma. Toirane magega. Alright. Ambuya tore gose mbobe tore. Ndagete nkurangiri mi MC. Kuja. Nataka sasa tumalize tuangushe ngoma sasa. Haya. Madam asante, naomba kila mtu sasa aketi. Toikaranse. Licha inyo tuketi sasa. Tuketi eh. Toikaranse. Okay. Charles ako wapi? Charles. Charles kuja. Njo toire kipindi gekio mwerio orete family gaiga. Orete omonto gotwa vote of thanks tukore torwa. Ndabona ase ribaga twarageire buya ndoche ng'abanto ama amasiabo agosaseria naomba efamily ya madam family ya madam Jane mje hapa mbele ili tuweze kupata jambo kutoka kwenu mokorwo na nje nindore gento gikobwati Madam Jane and family oyo orange na barabo na bakobandeberi ng'a nabo nkorangeri Madam Njuocha ngawa muda umeenda sana lakini rende mgeni wa heshima Madam nere nakwane bona aro madam nkoaribaga chief guest naomba uweze kuchukua kipaza sauti. Okay, before you, efamily ya Madam Jane, naende nero orenga omogeni bwa esiko ntaete koreta Madam Jane mugeni wa heshima ne family yaye bonse Mwalimu Onserio nawe wahitajika hapa Madam abanju bomanene abakwani bwairire buya mwategerere gose bona ibirengererio byaenda ng'ao. Let me take this opportunity to thank our able principal, deputy principal, Mongoni community as a whole for whatever you have done to make this day a success. Relatives, friends, thanks a lot for what you have done. Nagokire mono, naende rituko eriabe ritoero nonya nyasaye oreta showers of rain, eyio ekorokia ng'a na ebisio ebinene. Bono iga, in front of you is my family, nabwo aba family members ba nabwo aba na abairi mbarororo bake bake. Bono ntaete gochaka korwa ebu fanya haraka. Ntaete gochaka koruga ari moino abachi baburukani korwa ari moino no omwana bwa brother yane o Charles Onwong'a Daktari Abina Joash Onwong'a followed by omwana okorera yane yeye pia anaitwa Caleb. Inua mkono. Aya, koruga muntu bwate my brother in law Charles Onwong'a then tubwate abachukuru ngwena. Aya, aiga nimbwate abachukuru tigasuke iga abachukuru mbara antu bwate Derek Derek na Elk akorokwa omwana ase ekegusii omwana Derek na Elk hiyo inamaanisha wako twi twins. Aiga ntobwate aa ntobwate Alexian Sablon na omochokoro one aa ntobwate omwana Joy na Sam omwana Joy na Sam hiyo inamaanisha wako twi twins. Aa togocha iga iga oyo nkorera yane nkorera yane sokoro ya abana aba iga abachokoro abaito. Erieta nabatebiri ritang'ani inche emisi Oburu, omong'ina oyo iga nkorera yane. Igo rende emeremo yabeire, tiga totebe ase omonene ng'a mbuya mono yaerire buya naende naende ankio ntorore ayande mbuya mono. Iga iga ntobwate my sister in law Milka. Mbuya more mwensi, inche nkorokwa Milka Morumbasi, inche ninkamati yane. Inche nkorokwa Milka Morumbasi, inche ninkamati yane, tumeshukuru. Aiga noyo nkorera yane, rieta rioka. Bwairire mbuya more mwensi, amarieta mbe na Nyaboke. Aiga ma ntobwate my son in law, nabo akobakwania omonwa oyo. Mbuya mono erieta Timothy Onserio, oyo omoe Martha inwe. Aiga ntobwate bono cousin yane, onga nere tata nkaria, monwa oyo omoboka. Inche nobwogo nkorokwa oyo bw'enchiri, mbuya more? Aiga ntobwate baba naranere nere bono ore nka iga aria, na baba onde nachicha tarweti gari ime, iga anga bakorete lakini oirane gochia nka nere oyotigara igaa. Rieta nkorokwa Prisca moke Onchiri, oyo omwabo Michoma, oyo bono omokamura one omonene, obwogo. Iga iga ninde na nomwana o my sister, oyoganga my first born, nere otangete gokora nonya na amatemu nonya naria akobaira secondary korwa mwane nere otangete gokora, gakorokwa Millicent Kwamboka Onchangu, she's a teacher. Nabakwanire mwensi mbuya more? Aba bonsi iga inche nabarerete bare bono buna bare iga. Nabakwanire inche mbuya more mwensi? Nawashukuru sana. I lack words. Thank you so much. Ase oko ensure this function has been a success. Inche nomoiseke o Madam Jane, tari inche omonene. Mama nabwate omwana omonene who is late. So we were two, aba abachete magega naki mokumeti inche naki abana bagotire iga, barabwo mbararete abanto. Inche narenge mo twarenge babere bono aba bagacha after he had passed. Our family is a single parent headed family, moroche ntobwati tata iga, he passed away 4 years ago, so that is why we only have our mother. Thank you so much, God bless you all. My first born son. Ngobakwani mwensi mbuya more? Rieta Gibson Gosemi Choma, I'm the eldest son. Nawashukuru sana kwa upendo wenu, tumefurahia na hatuwezi tukasahau upendo wenu. Nawashukuru, mnaposafiri mwenda salama. Asanteni. Yeye pia ni mwalimu. God is good and all the time. Jasamaria tangoro ku Gisembe Wilfred ninjo Mokogoti. Thank you for coming. May God bless you. Next to him is Caleb. Bwana asifiwe. Langu jina ni Caleb Girango Obuogo. Mi niko katikati ya hawa watu warefu wawili. Tuko warefu hivyo, so usiniulize tulitoa wapi urefu, na huyu ni mfupi. Ningewashukuru sana kwa niaba ya familia, natoa shukrani, sijui niseme nini. Tulianza safari tukitarajia, hatukutarajia tutakatamatisha hivi. Tunaomba upendo huo uendelee vile vile, na tunazidi kuombea wanaosafiri, wageni ambao walitoka wengine Nairobi, wengine Narok, wengine wakatoka sehemu za Nyanza. Tunawaombea Mungu awalinde safarini, mwendapo muende salama. Tunawashukuru nyote na bado tunampeleka nyumbani, kwa hivyo msiende mbali. Aya mbuya mono aba enere family yane na tunawashukuru sana timbwati enjera ndaira ndabaira ng'a mbuya mono wanafunzi nifanye hivi mupo mupo asante sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya kuhakikisha hii siku imekuwa ya mafanikio mungu awabariki sana kero omonto nyasaye tikabaseseni gaki mwensi abamwabegete amagoko ino moguka ase eng'encho function eye yabeire buya mbuya mono sana. Mbuya sana madam na the family. Naomba msimame dakika kama mbili tumalize, tutamaliza kwa maombi. Kwanza kabisa ningependa kushukuru familia ya madam kwa jumla and the area mahali madam unatoka Keoke, the organizing committee aba aba iri bonds ba madam ana ne familia ya bonds Mongoni Comprehensive School. Bom mwacha buya sana aba ibori ba Mongoni tunawashukuru abalimu abana mwakorera makumi iga na basani bonds. Sherehe ya madamu imekuwa ya kufana na naomba kwamba madamu nyasaye tiagokonye omenya matuka mange unyakorore family yao totene nasogosaba. Wala ambao mna miguu ya kusimama naomba msimame kwa maombi. Tata nyasaye mbia mono kwabera amo naintwe rituko ria rero riaganyire sana twarichagete mambi buya nane twaikire kerengeke kere twakurire kuruga igase sherehe yari. Tuomba usafiri mwema tutakapoelekea nyumbani, utuongoze ura abasani baitekere bakurina chigari na abandi bakwenda na magoro na abairi barwetare nang'e baraye nande obabwere nabo baiterie mokong'ware kere tokogenda gochia ase enka twasabire obobuya bonene konya na omong'ina bwenkeria na abe enka yaye bonsi kwa jumla na ekenyoro keria gia keoke na ebinyoro binde bietanaine toseseni twensi ase rita ria Yesu motoria oito amen. Twakoreire iga abwo timaeti ng'a oria obwate egento kiamobetereria. Amini, amini, yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Praise touches. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu we. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Ebeneza, wewe ni jiwe langu, jiwe langu, wewe msingi wangu Yesu, msingi wangu, wewe ngome yangu Yesu, ngome yangu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza ni jiwe langu. Eh, Ebeneza ni jiwe langu. Oh, Ebeneza jiwe langu. Eh, jiwe langu, jiwe langu ni wewe. Eh, eh. Mm. Nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Nani, nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Nani huyo? Ndiye Masihi na leo yu miongoni